populasi itu sekolah kebangsaan. Maknanya semua tingkatan 1 sekolah menengah kebangsaan. Kecuali kita beri limitasi lah, maknanya ini untuk sekolah jenis ini saja, maknanya sekolah awam saja ataupun sekolah swasta saja ataupun semua sekali kan. Jadi kita kena define betul-betul lah populasi ni apa. Terutama yang nak buat kajian apa kuantitatif kan. Jangan tiba-tiba je dapat sampel kan. Tiba-tiba sampel dia 200. Saya kata mana dapat 200 ni? Jadi you tak boleh nak jawab dalam viva nanti kalau you tak define populasi dia berapa dan daripada mana dapat number 200 tu. Jadi itu kita kena faham lah. Jadi biasanya populasi ni payah nak dapat sebab yalah dia jumlah yang besar. Jadi kita kena go through authority dan sebagainya lah, macam ministry untuk dapatkan populasi ni. Soalan saya, kalau tak dapat populasi ni macam mana? You duk cari tanya orang tapi tak ada orang yang boleh nak bagi tahu you populasi dia berapa. So macam mana kita nak buat? Ada orang boleh jawab? You all dengar ke saya cakap ni? Hello, respon sikit. Hello. Dengar, Prof. Dengar Semua senyap ni kenapa ni? Siang-siang tu Inilah bila banyak kali saya lihat Viva kan, tiba-tiba dapat sampel saja. Saya kata, mana you dapat nombor ni 300. Dia kata sampel 300. Mana dapat? Dia kata saya rasa cukuplah 300. Dia kata macam tu lah. Tak boleh dalam research tak boleh buat macam tu. Kecuali you buat kualitatif lah. Kualitatif tu dia tak perlu kepada populasi lah Kualitatif bergantung pada apa ni lah, mungkin small sample, small apa ni, bilangan partisipan boleh kan, 5 orang boleh, 5 hingga 10 orang pun boleh kan, sebab dia tak perlu banyak. Tapi bila kita buat quantitative research macam survey ke, eksperimen ke, apa tu, modeling ke, kita kena tahu populasi dia berapa. Jadi balik kepada soalan saya tadi, kalau kita duk cari populasi tak jumpa juga, maknanya tak ada sumber. Jadi kita boleh buat satu lagi dia panggil estimation. Estimation maknanya kita buat anggaran. Anggaran. Populasi yang kita anggarkan. Kita anggarkan berdasarkan evidence lah. Jangan you anggar tapi tak ada apa kan, tak ada asas you buat anggaran tu. Mesti ada asas lah anggaran tu. Okey, mungkin daripada apa, mungkin you tak dapat populasi sekarang tapi you ada maklumat tentang populasi yang sebelumnya kan. Jadi you boleh buat anggaran lah. Okey, yang keduanya sampel. Sampel ni apa? Sampel ni ialah subset daripada populasi itulah, subset. Cuma kalau dalam quantitative research kita digalakkanlah untuk ambil apa sampel ni secara random, secara awak. Kenapa kita perlu ambil dia secara awak? Kenapa tak convenient je? Convenient kan? Convenient ni kita macam sekarang ni, ramai yang buat convenient ni. Contohnya dia buat questionnaire, dia tak populasi tak tahu. Dia cuma kata saya tebarkan sajalah instrumen ni pada siapa yang terima, dia jawablah. Iaitu dia panggil convenient, convenient sampling ataupun purposeful sampling. Purposeful maknanya dia ada target lah, target populasi tu dan dihantar saja mana yang dapat lah. Itu tidak dikira sebagai random lah. Jadi orang duk tanya saya kenapa kita perlu random ni siapa boleh jawab soalan saya ni? Kenapa kita perlu ada random sampling? Kenapa? Sama, maksudnya dia berpeluang juga untuk dipilih peluang yang sama? Yalah betul lah. Tapi dia malas nak buat. Dia malas nak buat kan. Dia tak nak cari populasi, tak mau cari tiba-tiba buat yang instrumen tiba-tiba dia tebar saja kan. Bukan saja dia tebar, dia suruh kawan dia pula tebar. Jadi dia sendiri tak tahu siapa sampel dia kan. Dia kata you tebarlah dalam you punya you WhatsApp, you group you. Yang ini pun tebarlah dalam yang itu tak dikira random lah sebab you tak tahu siapa you punya sampel kan. Kalau random ni dia dah buat sampling tu, dia dah tahu dah siapa yang dia akan hantar lah.
Jadi kalau boleh kita elakkanlah you buat PhD ke master, janganlah suruh apa kawan-kawan you tebarkan, sebab itu dah jadi dah tak jadi apa random sampling, sebab tak ada frame, tak ada apa dipanggil sampling frame. Sampling frame ni maksudnya kita dah tahu populasi dia, dah tahu daripada populasi kita dah cabut dah nombor-nombor dia, maknanya kita dah tahu siapa you punya participant ataupun responden, you dah tahu dah. Jadi tak payahlah pergi pada kawan you suruh tebar kan, you sendiri lah akan tebar kepada dia, you, sebab you dah tahu dah orang A, B, C ni yang dalam populasi tu yang you dah pilih secara random. Okay? Tapi saya lihat ramai lagi yang duk minta tolong kawan-kawan dia tebar. Kawan pun tak tahu populasi you siapa kan. Tebar-tebar saja. Ni dalam Viber ni kita akan tanya ni macam mana you buat sampling frame you. Ini yang kadang-kadang problem dalam Viber. Kalau you tak tahu sampling you dia pakai ambil itu, dia akan dikira convenient. Bila convenient ni apa bahana dia? Tolong beritahu saya apa bahananya kalau you buat ni secara convenient ataupun secara purposeful sampling yang tidak dipanggil non-probabilistic sampling lah, non-probabilistic sampling. Apa bahana dia? Data tak tepat, doktor? Dia bahana dia, yalah betul. Bahana dia ialah you tak boleh guna semua inferential statistik yang advance lah. Macam t-test, ANOVA, MANOVA, MANCOVA semua tak boleh guna. Sebab statistik tu semua ialah statistik yang probabilistic punya statistik. Jadi dia perlu kepada probabilistic punya sampling lah. You boleh guna you boleh guna mean yang sedia biasa lah. Apa dia? Apa dia? Kita tak boleh generalize ke, Prof? Kalau kita buat simplify sampling ni? Convenient memang betul. Tak boleh, satu tak boleh generalize. Tak boleh. Yang kedua, you tak boleh guna semua statistik tu. Jadi you boleh guna mean statistik. Kalau you PhD, you guna mean. Kalau you buat quantitative research, you guna mean dengan standard deviation. You kata, ini very kindergarten. Maknanya tak capai lah tahap PhD you. You tak guna advanced punya statistik kan. You kena guna basic saja statistik kan. Dia kata tak capai lah. Ini kita bagi you master je lah. Tak payah bagi PhD pun. Itu bahananya kalau you ambil secara convenient ni. So itulah saya kata, make sure bila you buat PhD level ke, buat quantitative ke, buat modeling ke, buat apa fact analysis ke, even buat survey pun kan, kalau you nak guna apa MANOVA, MANCOVA semua, you kena itulah. You kena ada apa sampling frame yang random Okay, yang ketiga ni sampling maknanya cara you memungut data lah Bila saya sebut sampling frame tu maksud dia apa? Dalam Bible kita kata you punya sampling frame macam mana? Ini apa ni nomenclature yang kita gunalah dalam research, dia panggil sampling frame. Sampling frame ni maksudnya you tahu dah populasi dia berapa Contohnya kalau saya kata okey populasi dia N besar ni ada 100,000 lah Seluruh Malaysia ada katakan budak dia kata satu. Contohnya lah kita nak buat form 1 student dalam sekolah menengah kebangsaan kan. Semualah termasuk Sabah, Sarawak semua kan di Malaysia lah. Mungkin dari populasi daripada kementerian kata ada 100,000. Okey, you dah tahu dah list dia. Sekarang ni kita nak tahu apa dia. Dia punya N kecil lah. Kalau kita ambil secara random apa mudah kan. Rawak mudah. Jadi berapa sebenarnya dia punya sampel ni. Minimum sampel. Jadi dah ada dah. Saya tahu semua yang tahu. Kita boleh gunakan jadual sampel size kan. Jadual sampel size ni ada beberapa lah yang paling popular sekali Krejci and Morgan lah banyak orang guna Krejci and Morgan. Saya panggil KM. Jadi jadual ni dia ada dah. Kalau populasi beberapa populasi dia bagi tahu N dia berapa. Contohnya kalau tadi 100,000 mungkin N dia ini saya ambil je lah, saya tak ada yang exactnya. Contoh ni.
Katakan dia kata 365 lah contoh ya. Jadi you ambil lah minimum tu, tapi biasanya kita akan lebihkan lah. Kalau kita minimum 340, kita kata okey kita ambil 400. Kenapa biasanya kita lebihkan ni? Ada orang boleh jawab kenapa kita tak ambil exactly 365 walaupun table tu Kerja Morgan kata 365. Kenapa kita kena lebihkan dia? Takut yang ada error, jawab main-main, Betul. rosak. Undi rosak kan? Undi rosak. Maknanya questionnaire tu dia tak jawab semuanya ataupun dia bulatkan semua sekali kan? Item 1 hingga 20 tu semua dia bulatkan yang sama je. Ataupun dia tulis apa tu, jadi kita tahulah dia tak baca dan sebagainya, dan jadi itu kita tolak lah. Jadi kita lebihkan supaya kita boleh buang lah mana-mana apa tu, instrumen ataupun kalau kita guna soal sidik tu yang kita rasa memang tak complete ataupun dia memang tak baca ataupun memang dia main-main je lah. Jadi kita masih ada lagi minimum number lah. Tadi saya kata kerja Morgan tu satu je, dia ada juga yang Cochrane punya table dan juga Cohen. Ini jadual yang dah ada lah. Tapi sekarang ni ada juga yang menggunakan G-Power. G-Power ni apa? G-Power ni dia macam conversion lah. Dia conversion. You bagi je, letak je populasi, dia akan keluar lah berapa minimum sampel yang ada. Okay. So itu basically saya akan go through yang lebih detail lah kemudian. Ini set induksi baru ni, set induksi. Okay, ya ini biasanya yang kita nak you faham lah ya. Yang pertama epistemology ni. Epistemology ni ialah apa nature of your study tu lah. Apa dia, apa ciri-ciri kajian you kan. You kena tahulah dia nya kualitatif ke, kuantitatif ke, reka bentuk kajian dia apa. Apa ciri-ciri apa tu populasi dia dan sebagainya. Yang kedua teori. Teori ni ialah yang menerangkan fenomena yang you nak kaji lah ya. Kalau nak kaji pasal apa ni, emotional intelligence, mesti ada teori tentang emotional intelligence. Kalau nak teori nak kaji pasal contohnya apa ni, self esteem dia, motivasi dia dan sebagainya, mesti ada teori lah yang menerangkan. Sebab apa kita perlu teori ni? Saya boleh jawab sebab apa kita perlu teori ni. Kenapa kita buat kajian tanpa teori? Ini untuk yang buat kuantitatif lah ya. Kualitatif yang grounded theory dia akan datang kemudian lah. Teori itu datang kemudian. Tapi yang buat yang kuantitatif biasanya kita akan mula dengan teori lah. Kita perlukan teori ni sebab kalau tidak dia terlalu besar lah. Kajian kita tu kan tak tahu kita nak capai yang mana. Sebab dalam dunia ni dia ada banyak teori ni, maksud perspektif lah. Banyak perspektif yang you nak tengok daripada perspektif mana kan. Kalau dalam agama kita kata mazhab lah, daripada mazhab mana you nak tengok ni. Kalau tidak terlalu besar lah kan. Kalau tidak is too big dan tak tahu you lihat benda ni daripada sudut mana ya. Jadi teori biasanya ialah suatu pernyataan umum lah yang menerangkan tentang sesuatu fenomena itu. Jadi mesti ada teori yang relevan dengan kajian lah ya. Carilah teori yang relevan. Dia ada learning theory, ada teaching theory, ada emotional theory, ada psychological theory, ada behavioral theory, ada constructivist theory dan sebagainya. Berapa teori yang perlu ada? Bagi saya minimum 3 teori lah, 3 teori atau lebih. Minimum teori, jangan pakai satu teori je. Jadi orang kata kalau satu teorinya maknanya terlalu sedikit lah, pembacaan you terlalu sedikit ya. Okey, kemudian kita ada hipotesis, yang ini untuk yang kuantitatif juga. Biasanya kita akan guna null lah. Null maksudnya kita nak test dia sama ada hipotesis itu diterima atau ditolak. Itu saja. Hipotesis ni dia ada 2 option saja, satu diterima atau
ditolak. Diterima maknanya tidak ada beza lah. Kalau null hypothesis kita kata tidak ada perbezaan kan. Kalau kita terima null hypothesis itu based on your data, maknanya tidak ada beza lah. Tapi dalam research kita biasanya nak yang kita tolak, maknanya kita tolak mana ada perbezaan supaya ada kesan. Kalau tiada perbezaan maknanya tak ada kesan lah. Tak ada kesan. Jadi tak ada kesan maknanya basically tak gunalah you punya research ni kan, tak ada kesan. Maksud kesan ni contohnya kita kata vaksin lah, saya buat vaksin ni, nak tahu vaksin ni berkesan tidak kan, tapi tiba-tiba dapati tidak ada kesan, maknanya orang pakai vaksin pun tak ada kesan, orang yang tak pakai pun tak ada kesan. Jadi maknanya tak, is useless lah. Ini yang problem ni, nak publish paper kalau you punya research tu semua null hypothesis diterima, makna tidak ada kesan. Sedangkan you punya teori kata ada kesan lah kalau gunakan gunakan modul yang baru ni ada kesan kan, dia lebih berkesan daripada yang tradisional. Kita nak supaya ada kesan Ini kadang-kadang banner saja modul tapi tak test pun dia berkesan tidak. Itu pun satu lagi yang tak guna. Ada tak ni? Dia cuma tengok usability saja kan. Dia banner saja tiba-tiba tak test pun sama ada benda tu berkesan ke tak berkesan. Dia cuma tanya pakar je. Pakar memanglah, pakar tu bukan usernya. Pakar tu tengok saja kan. Macam vaksin lah. Pakar boleh tengok vaksin tu tapi sebenarnya yang guna vaksin tu orang biasalah kita kan semua. Kita buat modul ni bukan untuk expert tu, bukan untuk pakar tu. Kita buat modul ni untuk pelajar kan. Jadi kita kena pergi kepada pelajar lah akhirnya untuk tengok kesan dia. Ini dia berhenti setakat pakar saja kan. Itu yang payah nak publish pun you punya ni. Kalau setakat pakar saja kata ini okey kan. Sedangkan yang sebenarnya yang akan menerima modul tu ialah pelajar lah. Kalau pelajar tu dia punya pencapaiannya meningkat, mana kita tahulah modul tu berkesan lah kan. Bukan setakat pakar saja kata ini berkesan. Itu dia punya pandangan lah tentang you punya modul tu. Okey. Mungkin dululah 10 tahun dulu bolehlah kita buat modul yang kita kata usability saja kan. Kita tengok pakar kata ni usable, tapi sekarang ni dah tak boleh lah sebab kita nak publish kan. Kebanyakan editor dah tak nak terima dah kalau you saja bangun saja you tak test pun dia punya keberkesanan dia, kesan modul tu. Jadi saya nasihatlah kepada yang ini banyak ni saya lihat ni ya, FPM pun banyak buatnya ni. FPTV pun banyak juga buat ni, especially yang master kan, ada sampai PhD pun ada buat usability saja. Itu tak boleh lah, sepatutnya kita pergi pada kesan lah ya. Bila kesan dia adalah control group dan sebagainya lah, control group, experimental group. Ada soalan ke? Jangan saya cakap je, you tak ada soalan tanyalah. Kenapa tak boleh just guna usability saja kan? Ini banyak yang buat ni. Kadang-kadang supervisor pun tak faham sangat, dia suruh you buat usability kan. Kalau saya examiner, saya tak terima lah kalau you just usability. Okay, ini dah ramai takut ni kan. Sebab kita nak tahu kesan dia kan. Jangan kita banner saja macam orang banner vaksin lah, tiba tak test vaksin tu. Siapa nak guna kalau you tak test vaksin tu? Walaupun pakar kata okey. Alright. Research design ini perlu ada. Cuma tadi bezalah, ada orang tanya apa beza Prof teori dengan model ni. Dua-dua kena ada ke? Saya kata dua-dua kena ada lah. Sebab apa dua-dua kena ada? Saya boleh jawab. Ada orang boleh jawab. Sebab apa dua-dua teori dan model ni kena ada? Dia macam payung lah Prof. Yalah. Payung yang kita Betul. boleh ikat. Teori ni dia umum saja. Teori ni dia pernyataan umum saja tentang suatu fenomena kan. Dia tidak ada, dia tak sebut pun elemen-elemen yang spesifik lah. Kalau ada kan very general. Tapi model lah yang ada elemen-elemen kan. Contoh kalau kita nak kaji EQ kan, emotional intelligence, kita pakailah model apa ni, Goldman. Goldman ada 5 elemen dalam EQ model dia. Walaupun dia ada teori mengatakan bahawa orang yang boleh mengawal emosi itu dia ada emotional intelligence lah kan.
Itu secara umumnya teorinya. Tapi yang mengatakan apa elemen yang perlu ada dalam emotional intelligence tu kita ambil model lah. Contohnya Goleman dia kata ada 5 iaitu social skill lah, empathy, management lah, whatever lah ya. Yang perlu ada dalam itu yang kita perlu ada supaya apa? Elemen ni kenapa penting? Kerana inilah nak buat instrumen tu kita kena ada elemen tu lah kan. Elemen A kata social science, kita tanyalah social skill, kita kena tanyalah tentang social skill dia. Elemen yang kedua empathy, kita kena tanyalah tentang empathy dia. Kalau tengok teori memang tak ada lah benda-benda tu, tapi kita ada model yang mengatakan elemen-elemen yang ada. Okey, itu model Goleman lah untuk EQ kan. Dalam EQ ada 3 model yang utama, Goleman, Solovay and Mayer dan juga Baron kan, ada 3 model yang utamalah dalam EQ kalau you buat kajian EQ, emotional intelligence. Okay, then research design ni mesti spesifik lah. Saya tak maulah you kata saya buat kualitatif, saya buat kuantitatif. Itu paradigm, itu paradigma saja. Dia bukan research design. Research design mesti spesifik. Contohnya you buat apa? You buat survey method, you buat modeling, you buat correlational study, you buat experimental design ataupun quasi experimental design. Itu yang kuantitatif lah. Kalau you buat apa yang kualitatif lah, etnografi kan, fenomenologi, symbolic interaction dan sebagainya. Ini kadang-kadang saya tanya research design apa, dia kata, oh saya guna questionnaire. Questionnaire itu bukan research design kan? Prof, Ya. Boleh sorry tanya. nak tanya Prof. Sorry Prof Boleh. ganggu. Boleh. Belum Tanya lupa. banyak pun boleh. Saya memang suka orang bertanya. Tadi Prof ada cakap teori kan. Contoh saya ambil 3 teori dan juga satu model. Model ni betul tak Prof? Saya ambil model ni untuk saya punya model pembinaan modul. Teori pula saya tengok kepada saya punya DV based on teori. Yelah, teori Betul tu ke, ada Prof? elemen ke? Itu yang soalan saya. Teori tu ada tak elemen spesifik yang dia sebut dalam teori tu? Yes. Contohnya nak tengok, contoh saya ambil CBT dan motivational interviewing lah untuk saya buat integratekan 2 teori ni yang daripada CBT. kelompokan tu. Okay, CBT tu apa? Kognitif, tingkah laku. Kompetensi. Kompetensi base. Tingkah laku Prof, tingkah laku. Saya buat delinquency Prof, modul dalam delinquency. So CBT itu model ke teori? Teori. Oleh siapa? Tak ingat. Apa dia Prof? Tak dengar apa dia? CBT itu teori siapa? Teori Aaron Beck. Aaron Beck, okay. Jadi ada elemen lah dalam CBT itu, ada elemen ke? Ada elemen. Cuma saya compare dengan model. Model pula saya ambil contoh model untuk AD. Model yang kita ambil untuk pembinaan modul tu kita panggil model AD. Betul ke Prof? Itu tak apa. Itu dia ada 2. Satu model yang berkaitan dengan teori, satu lagi model pembangunan. Model pembangunan tu bila kita ada macam nak buat modul ke, nak buat apps ke, nak buat ABM ke, software ke, kita ada model pembangunan lah. Tapi yang saya maksudkan ni model yang berkaitan dengan teori tu. Sebab kadang-kadang teori tu dia tidak spesifik ya, dia tidak spesifik ada elemen, maknanya dia menerangkan secara umum saja. Jadi kita perlu ada, kalau dia terang secara umum, maknanya kita kena ada model lah yang akan support teori ni dan daripada model ni kita ada elemen-elemen yang kita nak kaji lah. Okey. Tapi kalau dalam teori tu memang dah ada elemen, tak apalah. Okey lah. Kalau Contohnya dalam teori tu sendiri dah ada elemen, alright. Cuma Jadinya teori ni dia ada elemen. Satunya teori MI ni saya ambil tadi ada 3 teori kan. So satu lagi teori ni dia MI, motivational. So dia ada model dalam tu juga. Model TTM, transtheorical behavior. Okeylah. Boleh As long as dia berkaitan lah. As long as dia berkaitan. Okey. Right. Baguslah. Itu bagus sebab elemen ni yang kita nak tahu ni. Elemen ni yang kita akan buat dia punya instrumen. Kita nak tanya, okey dalam instrumen ada berapa elemen kan, yang setiap elemen tu kita akan tanya soalan lah. Of course lah, janganlah tanya apa ni, satu elemen satu soalan, tak boleh lah kan. Satu elemen satu item, tak valid lah. Dia satu elemen tu sekurang-kurangnya ada 6 item. 6 item. Jadi kalau you ada 5
5 elemen, minimum ada 30 lah item. Okey, tapi item tu janganlah panjang pula kan. Jangan sampai 100 satu elemen tu ada 20 item kan, nanti orang tak larat nak jawab ya. Jadi item untuk satu elemen tu lebih kurang 6 hingga 10 item lah boleh mengukur elemen atau variable tu. Alhamdulillah. Lega dengan Prof. Thank you Prof. Thank you. Okay, you're welcome. Cuma research design lah ya. Janganlah jawab dalam Viva tu kata research design, kata questionnaire lah, kata apa ni. Tak, through eksperimen. Saya buat through Janganlah. eksperimen. Yalah, research design ni banyak saya. Apa research design? Saya guna questionnaire. Apa research design? Saya guna interview. Itu semua bukan research design. Itu semua adalah instrumen. Jadi make sure lah you jawab dalam Viva tu betul sikit ya. Jangan jawab yang tak betul lah ya. Okay, dan kita ada lagi satu. Ini yang saya kata populasi and sampling ni biasanya dia ada satu subtopik lah kalau yang buat quantitative research. Instrumentation ni maknanya selain instrumen yang kita beritahu, yang saya suggest ialah mesti ada 3 lah kalau you di peringkat PhD dan juga masters, kita cadang ada 3 instrumen pakai. Jangan depend on one instrument. Ini kadang-kadang pakai satu instrumen je kan. Yang ini dipanggil triangulation ni. Triangulation ni dia triangle kan. Triangle dia ada 3 point. Maknanya 3 instrumen yang you akan bandingkan lah ya. Data daripada 3 data set lah. Daripada 3 instrumen. Kenapa kita kena guna lebih daripada satu instrumen ni? Ini kadang dalam Viva saya tanya, berapa instrumen pakai? Prof pakai satu je. Itu bahana lah tu. Itu kenapa tak boleh pakai satu instrumen saja? Ini pakai apa? Satu saya pakai questionnaire saja kan. Itu mana lagi? Mana boleh you depend on satu instrumen kan? Dia untuk buat judgement kepada kita punya kajian ni, kita perlu ada beberapa instrumen lah supaya mereka dapat validate di antara satu sama lain. Okay, faham sebab apa kita perlu ada lebih daripada satu instrumen? Sebab kadang-kadang satu instrumen tu kalau dia salah, maknanya semua you punya data akan salah lah. Yeah. Alright. Data collection ni maknanya tadilah cara kita collect the data menggunakan instrumen yang ada lah. Contoh tadi 3 instrumen tu ialah satu mungkin ujian, satu lagi soal sidik, satu lagi observation, satu lagi interview kan. Itu ada 4 instrumen. Okay. In fact soal sidik tu dia boleh jadi 2 instrumen kalau you pandai lah. Saya selalu suruh pelajar saya questionnaire tu boleh jadi 2 instrumen, iaitu satu you pakai yang Likert scale tu yang ada 5 point. Ini kadang-kadang ada sampai 10 point iaitu bingung saya tu kalau 10 point tu. Biasa pakai apa? 5. Dia biasa kena 5 point lah, jangan dah pakai banyak sangat, 7 lah, ada yang 10 lah, 9 sebagainya. Yang kita kena tahu tiap-tiap point tu apa dia punya maksud dia. Yang 5 point pun susah nak differentiate kan. Sangat setuju lah, tak pasti dah, tidak setuju, sangat tidak setuju. Ini kadang-kadang dia tanya je, yang tak pasti pun tak ada dah. Sekarang ni setuju 4 je point. Sangat setuju, apa tu tidak setuju. Mana dia punya tu? Kalau orang tu tak tahu nak jawab macam mana? Dia kena ada middle point lah Middle point dia yang tu lah, yang tengah-tengah tu, tak pasti tu. Kadang dia buat 5 point juga tapi sangat setuju, kurang setuju, apa beza kurang setuju, tak setuju tu kan. Confusing lah. Dia mesti balance lah You punya skala tu mesti balance. Jangan 1, 3 yang setuju ada 3, yang tak setuju ada 2 kan. Tak boleh lah macam tu sebab tak balance lah Ini ada saya lihat je skala-skala ni. Dia kata, Prof tak perlulah, tak pasti ni kan. Sebab tak pasti. Saya kata itu yang paling penting tu, tak pasti tu. Sebab apa?
bila tak pasti tu kita boleh buat improvement. Kalau dia tak pasti kan tentang sesuatu tu baru kita buat improvement. Kalau semua kata setuju maknanya tak ada improvement lah kita buat. Boleh buat. Okey. Ada soalan ni? Ini pun bergantung pada supervisor lah. Kadang-kadang ada yang mazhab-mazhab yang tu. Bagi saya bila mesti balance ya. You punya skala tu mesti balance. Kalau 2 setuju, mesti 2 tak setuju. 2 point lah tak setuju. Dan tengah-tengahnya mesti yang neutral point lah ya. Prof, Ya. maksud Prof, kalau data collection untuk eksperimental, memang saya ada 3 instrumen. Cumanya kalau macam ni kan ujian soal sidik dengan temu bual. Okey, soal sidik memang kita buat pre and post. Cuma temu Mana bual boleh soal sidik pre and post. Mana saya ajar you. Pre and post mana ada soal sidik pre and post. Dia semua buku-buku kata pre-test, post-test. pre-test. Tak ada Post test. pre-questionnaire, post-questionnaire tak ada. Pre-test, post-test. Okey, ujian, pra-ujian dan post-ujian itu betul. Okey. Okey, yang itulah Prof ya. Okey. Jangan you be kreatif pula buat pre-questionnaire, post-questionnaire ni tak ada orang ajar pun yang tu. Okey, just buat pre-test, post-test. Kerana itu objektif lah ya. Maknanya kita nak yang objektif untuk tahu dia punya pencapaian. Temu bual. Okey, temu bual Prof. Saya hanya temu bual facilitator yang buat eksperimen tu sahaja. Betul ke Prof? You boleh buat 2. Satu yang mengajar tu mengajar modul. Yang kedua pelajar lah. Pelajar tu kita interview juga sama ada dia tahu dia suka tak apa ni yang eksperimental punya group lah sebab eksperimental tu yang itu kan. Yes. Yang buat modul yang baru tu sama juga pengajar tu yang eksperimen je, yang kontrol dengan tu tak payah, kontrol tak payah. So interview hanya yang tu saja, yang experimental group lah yang mengajar dan juga yang menerima modul tu iaitu pelajar. Kalau tidak kita tak boleh validate lah. Kalau cikgu kata bagus tapi kita tak tanya pula student kata apa, bagus ke tak bagus. Jadi tanya dua-dua guru yang mengajar eksperimen dan juga pelajar dalam kumpulan eksperimen tu kita boleh interview juga dan juga boleh bagi questionnaire pada pelajar tu juga. Okey. Prof, katakanlah masa Viva, dia ada contrary tau Prof. Macam contohnya soal selidik data cantik. Tapi bila kita temu bual, budak tu bagi tahu dia kurang faham sebenarnya. Tapi data cantik. Ada tak killing soalan macam tu yang menjerat jugalah Prof? Memang, betul. Kita nak yang itulah. Kita nak supaya kita nak tahu betul-betul. Kalau tidak, dia menipu lah dalam soal selidik tu dia menipu. Jadi bila kita interview baru kita boleh dapat tahu bahawa memang dia tak faham dan sebagainya. So jawapannya memang kita buat dua lah. Maknanya kita buat tu supaya kita boleh dapat itulah kita boleh buat improvement lah nanti cadangan kita supaya improvement dia punya modul ke whatever lah ya. Okay. Supaya transparent lah kita punya ni, bukan kita fake ya. Kadang-kadang fake je dia jawab tu semua bagus. Itu kelemahan questionnaire lah. Questionnaire ni biasanya dia akan jawab yang bagus-bagus je. Itu pasal kalau questionnaire pun kita boleh buat open ended lah, ujung tu. Ini yang saya kata boleh jadi questionnaire boleh jadi 2 instrumen. Satu yang kita tanya secara Likert scale tu, setuju tak setuju tu. Satu lagi kita boleh tanya dia open ya, di open ended section lah di belakang. Supaya dia boleh beritahu kita apa yang dia suka tentang modul, apa yang tak suka tentang modul, apa kalau dia boleh beri cadangan bagaimana nak improvekan modul tu kan, semua dia boleh bagi tu. Jadi itu semualah. Kalau boleh, kalau buat questionnaire tu wajib lah. Kalau saya pelajar saya wajibkan dia ada open ended question di belakang, iaitu session yang akhir sekali open ended. Biasanya open ended kita tanya itulah apa kekuatan, kelemahan dia, apa yang dia boleh bagi cadangan untuk improvement. Itu biasanya ya. Dan juga open ended tu kita boleh validate construct yang ada lah. Kalau construct ada 4 construct tu, tiap-tiap satu construct tu kita boleh tanya secara open ended jugalah ya. Selain daripada dia jawab tentang apa dengan menggunakan Likert scale tu. Alright, itu tentang instrumen. Data analysis ni ialah statistik yang you gunalah. Kalau pakai kuantitatif tu, kalau you peringkat PhD, kita nak higher level of statistics lah. Jangan pakai descriptive saja. Boleh, tapi kena tambah dengan inferential lah, statistik. Itu pasal kalau nak buat inferential tu kena random lah.
Okey, ini satu lagi isu, jangan kita sebutlah kajian kita membuktikan ni. Banyak saya tengok ni, dia menulis ni. Kajian ini membuktikan, kenapa tak boleh pakai ni kajian membuktikan? Sebab in order to bukti, you kena ulang kajian you banyak kali baru dan dapat dapatan yang sama baru boleh kata proof. Jadi kalau you buat satu kajian saja tak boleh tahu lagi lah kan. Mungkin you buat the next one dapat dapatan yang lain pula kan. Jadi untuk selamat kita tak katalah kajian ini membuktikan, kita kata kajian ini menunjukkan. Ya. Prof, Ya. sorry. Yes. Because untuk Prof speak in English. Who? There are international students here. Okay. Boleh cakap, I can speak in English? Hello? Can I speak in English? Ya, boleh doktor, boleh. Okay. So why we should avoid writing our thesis saying that my research proved, because proving must be repeated many times before you can say distinct proofs. So just because you only did one experiment or one study, so it's not proving. It's just showing that your data shows that. Okay. So this can be explained by the error. Type 1 error, we set 0.05. What type 1 error? Alpha level. Alpha level meaning that 0.05 meaning that 5%, 5 over 100. Meaning that if you repeat your experiment, your study 100 times, you know that 5 times is wrong. Jadi, or you can put 0.01 alpha level, meaning that if you repeat your study 100 times, 1 time should be wrong. So the question is, how many times did you repeat your study? You didn't repeat your study, you just do one. Jadi that's why you cannot say that this study proof. One research cannot prove anything. So be careful with your writing. All right, how many variables in a research? Maybe bachelor level, 1 variable is okay. Master, 1 or 2 variables. Doctoral, 2 or more variables. Jangan. Don't ever at a doctoral PhD level, you only have 1 variable, 1 main variable. Kan? You will not reach the level of PhD if you only study 1 variable. Example, okay, I just study for my PhD, just study self-esteem. Self-esteem is 1 variable. Self-esteem dalam bahasa Melayu apa? Jati diri Okay, or you study only motivation. 1 variable kan? It's not acceptable at PhD level that you only study 1 variable. Nowadays lah, I'm not sure about 10 years ago, maybe acceptable, but now we need a multivariate, multi-variable for your PhD or master's degree. So sometimes your supervisor didn't advise you how many variables you should look into your study. So you should, now you learn from me that at a doctoral level, you should have at least 2 or more variables. Any question? Any of you only use 1 variable for your study? I hope not. Because you are not at the bachelor level. Right? Even you do experimental, there's at least 2 variables. One is the independent variable, the other is dependent variable for the experimental design. Okay, this common mistake, lack of IVDB in your topic. Let's see. Okay, this one.
Okay, this experimental design, you have IV, independent variable, and DV, the dependent variable. For example, the IV is your module on something, and the DV is the achievement of the student. So you have two variable here, and also you have several variable on your demographic variables: gender, age, socioeconomic status, attitude, motivation. These all the moderator variables. So how many variable here? One is IV, DB, and moderator. Three variables here that you have here. Okay, what is moderator? Moderator is like IV, but it's indirect. Indirect effect to your DV. IV is a direct effect to your DV, but moderator is indirect effect to your DV. So it's not only module that affect the achievement of student, maybe other factors. These are the other factors that could influence the achievement of the student or your DV. So some students ask me, can we do without moderator? Only we have IV, DV. I say no, because in many cases, not only IV will affect DV, there are other factors that affect your DV. So you should have also moderator, variables. Because sometimes your module is very good, but student did not achieve. So you are wondering what happening. Your module is very good, but the student did not achieve. So there must be other factors like motivation, attitudes, and so on. Okay. Any question? Just now, you're the one who do the experimental design. Do you have a moderator variable? Prof, boleh terangkan Prof, apa itu mediator? But I'm not stated in my in a graph or a map like conceptual. I just put it as the IV and DV itself. But in my questionnaire, still got the interaction of Jantina and the interactions of SES. So gender lah. Jantina is gender. Gender could be a moderator Gender, variable lah. But I'm not like specifically put it in my thesis as in a moderator. You have to don't hide anything. You have to follow the procedure. Procedure means that you cannot have only IVDV. You have to have moderator or mediator or whatever intervening variable. You mean in conception framework, I should have the moderator as well? Yes, you should. Okay. You should have, because if not, then later examiner will ask why you didn't include the moderator variable, but you are examining the moderator variable. Okay, just now someone asked me about what is the difference between. Okay, moderator. So what are the difference? Okay, I think I will put here. What is the difference between moderator, mediator, and intervening variable? Okay, the difference is the moderator usually have several moderators, several like gender, attitudes, age, socioeconomics, and so on. That's why always moderator has plural. Okay, moderator has plural. Mediator is only one. Mediator, based on the theory, you can have a mediator, say the effect of a mediator, but mediator should be only one variable. So kalau you ada IVDV, moderator, mediatornya hanya satu lah. Only one. Okay, that's the difference between moderator and mediator. Moderators should have several moderators, but mediator is only one mediator. For example, if you want to study about social effects on the economic,
You want to do, you want to study whether social characteristics of individual is affecting the economic performance. Yeah. So maybe social is your IB and your economics performance is your DB. But there in study says maybe in theory says not only social effects economy, maybe other factors that will also affect economy, which is education, for example, education level. So education will be your mediator between this the relationship between social and economic, education level or or gender whatever lah yang jadikan dia mediator untuk ni, ataupun dia punya SES, socio-economic background. Tapi you have to select only one to become your mediator. Jadi kita fokus in this study, we focus on the effect of the mediator on the DV. Okay, understand just now? Who asked about the difference between moderators and mediators. Another concept is intervening variable. Intervening variable is the variable coming from the IV. The effect is coming from the IV. Contoh, moderators example is gender. Gender is not coming from IV. Gender is not coming from IV. Contoh example here, I use this example, which is the module and as your IV and the achievement of the student in that subject. So moderator, one of the moderator is gender. Gender is not an intervening variable because gender is not coming from the IV. Yeah? Gender is just neutral. Yeah. But if you have intervening variables, example is motivation. Motivation could come from module. For example, if the module is about games and the student like the games, so he or she is motivated, then the motivation is called intervening variable because it's coming from the module. It's coming from the IV. So that's the difference between moderators and intervening variables. Moderator variables and intervening variables. Okay. So sometimes they lump sum the moderators and also the intervening variables, but you can differentiate. Gender is not intervening, but motivation is intervening variables. Okay, hopefully you understand what I'm saying today. Yeah. Okay, what is the common mistake? Lack of IB, DB in your topic. For example, your IB is just mental health among Form 1 student. Okay, what's wrong with this topic? Mental health among Form 1 student. It's only one variable, which is the mental health. I'm not sure whether this can be accepted for PhD level. Of course, for me, not accepted because only one variable. Of course, we don't know whether mental health is IB or DB because it doesn't say it's about the other variable. So this is a very poor topic. If you say mental health among Form is very poor topic, yeah. And another thing is lack of research work. We don't know what kind of research you want to do for your mental health. Is it a correlation? Is it survey? Is it a case study? We don't know because there is no research work in this one. Faham tak ni? Understand? Any question about this one?
So make sure in your title there are IV and DV in your topic. Even if you are doing qualitative, qualitative maybe you are not using IVDV, but in your mind you will say, oh, there must be more than one variable for my PhD level. Okay, this is the same thing. Mental health in Malaysia could be writing a popular magazine. You can write this topic. Oh wow, I had no plug my computer. Okay, wait, because the battery is low. Oh, what? Where is my? Sorry. Can you hear me? Hello? Are you here? Hello? Yes. Ada, okay, okay. Ada, So, Prof. all right. What wrongs with the topic? Of course, it doesn't have a IVDB. Um, it cannot be a thesis topic because it doesn't really have a research word in here. So you need to complete your title with IVDB and research word. So these are the research word. Example, development, effect, effectiveness, analysis, relationship, survey of factors that influence exploration, and so on. Okay. Kalau qualitative, you use exploration and something like that. Okay. So here, can you identify IVDB in this topic? Effect of magic math module on primary student achievement in mathematics. So what is the IV? What is the IV here? Magic Maths. Yeah, this magic math module will be the IV, and student achievement is your DB. In mathematics, your DB. So what is the research word? Effect. By looking at effect, you know that the research is experimental research, experimental or quasi-experimental research. Yeah. Okay, how about this one? What is the IV? Factors that affect obstetrician and gynecologist mental health. So what is the IV here? Number 2. Yes. Yeah, factors. Factors is the IV. And what is the DB? Mental health. Yeah, mental health. Yeah, mental health. So this way you can have complete title because you have IV, DV, and also you put your research words. Okay, here number 3. What is the IV? Student self-esteem is the IV. What is your DV? Academic achievement. What is your research word? Relationship. Relationship. Yeah, these are the research word. So mesti lengkap lah, yeah. So you have to have a complete title, but not too long. So but don't put your moderator in the title because it will be too long. Only put IV, DV, and also the research word.
So this one, number 4, what is the IB? Children Children Vocational vocational Intelligence is intelligence. the IB. The DB is their motor competence. Okay, what is the research word? Impact. This impact is the research word. So Impact. basically, you know, yeah. So this is how we write our title for our research thesis. Okay, let's go. This is the one that I explained about population just now. Sampling frame must be, you know, sampling frame basically meaning that you know the number of your population, and you also know the number of your sample based on the sample size table. But if you are using the qualitative, it's not called sampling, it's just called participant or informant. If you are using the qualitative research, informant, participant. All right. Anybody here using qualitative research design? Anybody? All of you using quantitative or qualitative? Some of you use qualitative research design. Yes, Okay. doctor. I have a mixed method, qualitative and quantitative research method. That's problem. That's another problem. Mixed method is very, very problematic. Yeah. Because Yes. because you cannot explain exactly, No, because mixed method is very general. Very general. We want research design to be very specific. Yeah, very specific. Number 2 is very big. Yeah? Mixed method meaning that you must know your quantitative design and your qualitative design. but my supervisor says, hey, you select a qualitative mixed method, quantitative and qualitative. You'll be problem is I am your examiner, because I will ask you, you know, very specific, what is your quantitative design, what is qualitative, because you will say you mix, and I'm not sure whether you can mix those things, because the philosophy of those things are very different. Quantitative is very control design, and qualitative is not control. So for me, it's better to use one method that you are familiar with, rather than you have to venture into two methods, two paradigm, which is qualitative and quantitative, which you are not. Even me as a professor, I'm not qualified to do the mixed method, because I don't know about qualitative research design. Okay, so I will explain this one. Perhaps you can talk to your supervisor. The possible answer question during Viva is you have to explain both qualitative and quantitative design that you use. And the design, qualitative design, is not only interview. Interview is not a qualitative design. Interview is a instrument that you collect the data. Yes, Yeah. doctor. Yeah. I develop an instrument in an indigenous instrument. Yeah, that's instrument. We are talking about the design. What is your qualitative design method? What is your qualitative method that you use? Qualitative method, I use a focus group interview. That is And develop that's a problem. Okay, I and will show you develop the qualitative research method. This is the qualitative research method. You have to answer every. Are you using ethnography? Are you using phenomenology? Are you using heuristic? Are you using symbolic interaction? This is the qualitative research method that you say that you are using. If you are not using this, you are not. You don't know your qualitative research method. Because the qualitative expert will not accept focus group as a method. It's just a instrument for collecting data. The same thing with this is the quantitative research method. You have to explain which one that you use in your research. If you say you are using this method, is it experimental design? Is it causal comparative design? Is it factor design? Is it survey design or correlational design? So you have to be very familiar with both research methods in quantitative and also qualitative. So for me, it's safe to just choose one. If you say you are using
qualitative, maybe you say I'm using ethnography, meaning that I'm looking at the cultural, aspect of this research, and I spend time with those people, because qualitative is not touch and go. I have friends who do ethnography. He spent about 2 years with the orang asli to see their culture, know their language, and so on. So these are qualitative research methods. But quantitative, some of those like survey design, you can just do one shot, meaning that you come and give the instruments, right? But if you're experimental, you need time to do the experiment and so on. So it's okay. Let me explain other things first. Then you decide yourself, because usually we want to save the student from the viva, because you don't know who will be the examiner. Maybe the worst case is one examiner is the qualitative expert, and the other is quantitative expert, and you say you are mixed method. So one will ask you about quantitative research design, and the other will ask you about qualitative research design. And it's quite impossible for a student, even professor like me, we are not mastering both design. Okay. And it will take time, because quantitative research design is take time. It's not just a touch and go things that you can do one day interview. This is not qualitative research design. All right, but it can be supported. It can be supported by qualitative design by very small supportive evidence by using the interview. That is not really a method, but it is just technique of collecting qualitative data. So my student, I say, okay, you have to choose. You want to do qualitative or quantitative? If you want to do qualitative, you make sure you use the thing that I show you just now, which is the qualitative vision. This one. Make sure you are familiar with one of these if you are doing a qualitative research design. Okay, but you have to spend a lot of time with the participant in order to do qualitative research design. Okay. But if you think that you want to do a very short, not very long, then you have to choose the quantitative research design. The longest that you go is the experimental design. Maybe you have to spend about 8 weeks, 2 months, 3 months, 1 semester with the student in order to do the experiment. Okay. All right. Before that, let's go back to see this one. Of course, Creswell, many people influenced by Creswell saying the mixed method, which is I question his credibility, because maybe doesn't know the philosophy of the research, because it's very difficult to mix anything. What he say usually is sequential. Sequential meaning that you do the quali first, or you do the quanti first, and then second you do the quanti. It's not about mixing, but it's just sequential research design. Yeah. Okay, let's see this one. I have taken. Okay. 4 types of data. This is commonly taught by professors of research design to you, because we need to know what type of data that we are collecting. Is it a nominal data, ordinal data, interval data, or ratio data? So I hope you know the difference between the 4 types of data. Ordinal, what is ordinal data? What is nominal data? What is interval data? And what is ratio data? So is it okay? You understand, or you want me to repeat to explain to you what type of data that we need?
because this data is important for you to use the statistic. Nominal data use different statistic, ordinal data use different statistic, interval data use different statistic, and ratio data also use different statistics. Yeah. And then we have type of statistic that we are going to use. The one is we call it parametric statistic and the non-parametric statistics. Parametric statistic usually is based on the distribution. If you plot the data is not normally distributed, then you can use the parametric statistic, or you can use the test of normality. Test of normality of the data. So you have to know your data before you can choose your analysis tool. Except for the qualitative. Qualitative, they don't use statistics, they use thematic analysis, thematics. Okay, statistics also can be divided into two, descriptive and inferential. So at the PhD level, if you are doing quantitative research, we expect you have to use both in descriptive and inferential statistics, not only descriptive. Inferential could be like t-test, ANOVA, MANOVA, Markova, and so on, and it will require randomness, random selection of the sample. Of course, test of significance is about the statistical test. All right, this is about qualitative research design. You can use thematic analysis, but you need to know who methods of thematic analysis. It could be Miles and Huberman, it could be Clark and Brown. So if you have to choose one of them to explain about their methods of thematic analysis. And of course, we have discourse analysis for usually for language or arts. And the other thing is grounded theory, meaning that you're going to produce a theory at the end of your research in qualitative research methods. Okay, these are stages of research process. You identify the problem, you propose the research topic, you formulate purpose and objective, you build theoretical and conceptual framework, you determine the research design. This is what I mean. I want a very specific research design. So the problem with the mixed method is not specific. So you don't know which one, this usually happen during Viva. If the students say I'm using mixed method, the first question I ask, what is your quantitative research design? And the second thing, what is your qualitative research design? And I don't want to hear that your qualitative research is interview. Interview is not a research design. Interview is the instrument to collect the qualitative data. It's same thing with questionnaire. Questionnaire is not a research design. Why questionnaire and interview cannot be a research design? This is my question posed to you. Why questionnaire, if you are doing quantitative research design, is not a research design? Questionnaire is an instrument. And also, why interview cannot be research design? It is instrument. The answer is that because questionnaire has been used by all research method, most research method will use questionnaire for quantitative, and for qualitative, most of the research design use interview. So interview itself cannot be a research design. So there's a simple explanation why interview and questionnaire cannot be research design. So if you use a mixed method, don't answer. If an examiner asks you what is your qualitative research design, you say interview. That is wrong. It will not be accepted by the qualitative expert. Okay, determine population and sample. This is if you are using the quantitative research design. If you are using qualitative, no need for population. You just select your participant or informant. Okay, and then you have instrument, pilot study to validate instruments, and your data analysis.
Prof, Right? can I Yes. ask you? Yeah, sure. Okay, in your professional opinion, Yes. you know, right, I'm doing a module. Then, before I'm doing a module, is it okay if we just basically, without analysis keperluan, we just preferring to LR only to see the gap, and then we build up the module based on the LR only? Or otherwise, are you recommend to do both? You mean analysis keperluan is important or not, or just for AR? Because saya ada baca a few articles that a few module basically based on LR only. Tapi I'm not confident. Saya takut nanti Yeah, Viva yeah, kata betul. You have to save yourself. You have to save yourself. No? Jadi anything that you do must have a strong, strong basis. For example, if you want to do module, of course you have this model of developmental model, meaning that what model that you use to develop the module. For example, one model is AD model. AD model to develop anything, to develop software, to develop module, to develop apps. So the first phase of the AD model is need analysis. So you must do that. You must do that analysis. Need analysis is basically ask the expert if this module is needed in the field. If you can convince them that this module is good, then I'm sure most of them will say yes. So Need analysis have a certain numbers of expertise or not? It means in my field, I'm asking all the guru bimbingan counseling, for instance. So I got it through. Cannot. Guru. Yeah. We have to know the definition of expert. Expert is someone who have high level knowledge in that area. So basically they have Okay. PhD. They have PhD. So guru cannot be. Okay. And it's not cannot be. It can be part, but not A all. survey, is it? Yeah. It's just a survey from GBK that saying that yeah, we need a module, and then plus with all the expertise like psychological lecturer. Yeah. Okay. It must a big mix in the expert. Expert can be by qualification and by peer recognition. Yeah. So guru pakar is by recognition by their peers, guru pakar tu. Tapi kalau by expert by qualification, you have to get those with a PhD inside your expert. So if your expert have seven experts, then maybe 5 with a PhD or 4 with PhD and the rest without PhD. Yeah. So the majority of the experts should have PhDs in your group, in your expert group. Yeah. So at PhD level, the expert will start with 7. Yeah. For master's level, 5 is okay. Yeah. 5 experts. So PhD, we need more. So I asked my student for PhD, you must have at least 7 experts. Yeah. And the expert must be odd number. Don't say I have 4, I have 6, I have 10. Why is it important? The expert should be odd number. Start with 5, 7, 9, 11. Tell me. Anybody can tell me why it's not odd number, not even number? Kalau 7, it means ada lebih max. Ya, dia kena ada apa tu simple majority ya. Yes. Ya. Kalau you ada modul, you bagi pada 4 saja expert, 2 kata okey, 2 kata tak okey, you tak ada keputusan lah. 2 orang expert kata okey, you punya modul okey, 2 kata not okey lah. So tak ada keputusan. Dia mesti ada simple majority. Katakan 3 dengan 2. 3 kata okey, 2 kata tak okey. Jadi still okey sebab 3 kata okey ya. Ini kadang tengok kenapa expert dia 4 orang? Why your supervisor didn't tell you the expert must be even number? Alright. Okay. Okay. So Okay. even number. Thank you so much. Thank you. You're welcome. Okay, this goal of research to be descriptive
Could be description, could be prediction, could be cause and effect. So we know already description usually what type of research with the goal of description, survey method or case study. Case study will be those just description. Prediction, you can have correlation, you have regression, you have modeling. These are prediction type of research. Of course, cause effect is experimental design or quasi-experimental, and so on. So from this goal, we know what type of research design that is appropriate for them. Yeah? All right. It is as I say, quantitative research method. If you are using quantitative research method, this is one of the thing. Yeah? Basically that you will use in your research design. But if you are doing qualitative research design, then these are the methods that is recognized by the qualitative scholars. These are the type of qualitative research design. But there are special category of research method which case study, action research, evaluation study, model development, software development, this model development, policy study. Okay. One is module development is also research method if you are not doing the effects. Ini yang saya kata tadi, yang pembinaan apa? Usability saja. If you are only use usability of the module, then your research design is module development. You develop only a module without testing the effect. If you are testing the effect, then it become the quasi-experimental design. Quasi-experimental design. Kalau you do the effect of this module. Tapi kalau bangun saja dan hanya uji usability, dia akan jadi research design ni ialah module development saja. Faham? So all of these three doesn't have interview, doesn't have questionnaire. Itu semua bukan research design. Banyak kali saya dah beritahu kan. Ini kadang-kadang tanya research design, oh questionnaire, research design, interview. This is not research design. I repeated many times dalam Viva masih lagi kata what is research design? Oh questionnaire, I use a questionnaire. That is instrument. That is not research design. I'm using interview. Interview is not research design. Yeah. So be complicated sikit lah. Kalau tanya kualitatif, ni jawab ni etnografi ke, phenomenology ke, heuristik ke, nama pun canggih ya. Okay, kalau you rasa you lebih apa ni, you nak buat yang ini, so you say lah, this is a case study, action research or model development, software development, policy development, and so on. Ini if you are developing anything, if you are developing module, developing software, you are developing ABM, yeah, you can use DDR, you can use AD, you can use handling and pack, can use dig and carry, Assure model, Kirkpatrick model, SDLC model, Chem, Garlic and Ellie model. Okay, these are if you have something that you develop. If you don't have anything, then it can be survey method. Yeah, survey method doesn't need any model or module. Just perception saja. If you are doing development evaluation model, these are the evaluation model that you can use. CIPP, context, input, product, process, logic model, Kirkpatrick 4-level model. These are for evaluation. But if you want to evaluate program, make sure it's more than 3 years. Don't evaluate a program which is just beginning. For example, the program is just beginning 6 months. It's not possible for you to evaluate the program. You make sure the program stabilize first before you can evaluate. Yeah, about 3 years before you can make evaluation for that program. Okay, this is what I call instrument, test, questionnaire, interview protocol, observation checklist, content analysis, portfolio. These are instruments. Okay, ini alat kajian.
Jangan beritahu saya apa research design, questionnaire. Itu saya tak mau dengar. Okay. If I say what is your research design, jawab yang tadi lah. Ya. Jangan jawab ni. Kalau saya kata instrument, what instrument? Okay, I'm using questionnaire, I'm using test, I'm using. But as I say just now, must have 3. Any 3. Or more than 3. Minimum 3. Test, questionnaire, interview protocol. Questionnaire, interview, observation can be. Yeah. We cannot depend on only 1 or 2 instruments in your research. Kalau nak selamat lah dalam Viva, jangan guna 1 instrumen atau 2 instrumen saja. The more, the better. More instrument you use, the better, because you are going to triangulate. Okay, instrument, dia ada, you have to do the psychometric analysis, meaning that the validity and reliability. Validity ada berapa jenis? Ada 4 types. What are those validity types? What is the purpose of validity? Ini dalam bahasa Melayu apa? Kesahan kan? Kesahan ni apa tujuan dia? The purpose of validity is to see whether the instrument measures what it says it will measure. Maknanya instrumen tu mengukur apa yang dia kata atau ia design untuk mengukur. Meaning that if it's a mathematics test, it should measure mathematics ability or mathematics knowledge. Okay. So 4 types of validity is what? Is okay. Content. Okay. Construct. Okay. Saya tanya dan saya jawab. Criteria. These are 4 type of yang you belajar lah dalam GRU kan. Dalam research method you diajar ni validity apa, jenis validity, feasibility apa dia, content validity apa dia, construct validity apa, criteria validity. Kriteria pun ada 2, iaitu concurrent and predictive. Kan, ini semua kena tahulah apa jenis you punya instrument tu ada validity yang mana satu. Is it content, is it construct, is it criteria? And then we are going to ask you what type of reliability that you use for your instrument. Reliability means what? Reliability means that the consistency of your instrument. Instrument tu tekal ataupun dia reliable. Maknanya every time you use the instrument, you get the same result. Itu baru reliable. Tapi validity ni menunjukkan bahawa dia mengukur apa yang dia bina untuk diukur. Reliability pun ada berapa jenis? Ada 4 jenis, iaitu apa? Dah belajar kan ni dalam GRU kan? Kalau you student UPSI dalam research method dah ajar ni. Tapi cuba beritahu saya apa dia type of reliability ni. Ke tak ajar? Ke tak tahu ni? Kadang sampai mereka PhD tertanya dalam Viva pun tak tahu. Alpha ke Prof? Itu belum lagi. Yang correct apple tu dipanggil internal consistency kan? Correct apple tu dia punya statistik dia, tapi dia punya reliability kita panggil internal consistency menggunakan statistik iaitu Cronbach alpha. Okey, reliability ni yang pertama sekali retest kan? Tak ajar ke ni? Tak belajar ke? Belajar ni. Ini benda-benda kindergarten kan dalam research method ni. Kalau you tak tahu, saya tak tahulah macam mana you nak hadapi you punya research. Test research, equivalence. Split half. Okay. Ini 4 jenis. 4 jenis reliability. Tapi yang sekarang ni yang banyak digunakan ialah yang akhir sekali lah, internal consistency. Sebab dia tak mau buat banyak sangat test.
kita buat satu test saja, kita boleh dapat dia punya reliability, iaitu kita guna method dipanggil internal consistency, iaitu menggunakan statistik Cronbach alpha. Alright, ini dipanggil psychometric lah. Psychometric ni you kena tahu, tapi yang phase ni sebenarnya hanya untuk ni lah, untuk kosmetik saja. Maknanya kita kena ada instrumen yang look professional lah. Tapi tak boleh kata validity of my instrument is just phase, tak boleh. Phase salah satulah, tapi dia tak boleh stand alone lah. Maknanya you cannot say that validity of my instrument is just phase validity, tak boleh. You kata phase ada, you kata phase and content, or phase and construct, or phase and criteria. Okay, usually content validity is for test. Kalau kita bina test kan, ujian, mesti ada content validity. Tapi kalau kita guna questionnaire, mesti ada construct. Construct validity. Kalau we are using, if you are using questionnaire, then the validity will be construct validity. Kalau you gunakan test, dia punya validity is content validity. Right? Yang ini saya rasa you dah belajar masa research method dulu. And then, yes, yeah. Prof, saya ada baca CFA, CEA tapi tak faham-faham lah Prof. Lepas tu memang saya gunakan untuk content validity ni, memang kita gunakan rasa untuk dia punya ni. Betul ke Prof? Saya memang baca tapi saya tak faham. You kena cari buku lah. Buku baca tak faham juga. Kita cari guru. Tak apa, ini basic saja basic saja. Yang nanti kalau you pergi advanced statistic, you boleh buat EFA, experimental itu factor analysis lah kan, factor analysis. Yes. And buat EFA dulu, lepas tu buat CFA, confirmative factor analysis. Itu kalau you punya tajuk factor, factor. Maknanya nak tengok factor mana yang mengaruhi DV you. Okay, kalau you tajuk you start dengan factor, maknanya kena buat tu lah. EFA kena buat, CFA kena buat. Ya, sebab kadang-kadang factor tu, why we need to do CFA, EFA, sebab kadang-kadang factor tu dia dalam satu kluster yang sama. Kita dalam research kita tak mau benda yang kita nak independent. Satu factor tu mesti independent dengan factor yang lain. Jadi the only way kita nak tahu dia tu independent ataupun dia dependent atau di dalam kluster yang sama, kita menggunakan EFA dan juga CFA lah. Itu dia. Rational dia. Ya. Kalau tidak mungkin you kata saya ada 9 factor. Sebenarnya you bukan ada 9, you ada 5 je. Yang lain tu semua dia boleh masuk factor yang sama. Ya. Di dalam factor yang sama atau kluster yang sama. Jadi itu yang kita nak tahu. Sebab kita nak tahu faktor yang 9 tu mesti totally independent daripada satu dengan lain. Jadi kalau tak ada faktor dalam tajuk kajian, tak perlulah Prof ya? Tak perlulah. Apa yang you susah-susah buat. Apa hal you nak buat benda-benda tu. Semua pakat buat Prof dalam kelas. Sebab you ikut orang lain buat. Orang lain you tak tahu rational sebab apa. Kena buat benda tu. Okay, betul-betul. Faham. Okay, itu dia. Thank you. You dah faham ya. Alrighty. Lepas tu ni objective instrument, maknanya yang macam tadilah objective instrument test kan. Objektif maknanya dia tidak melibatkan opinion ya. Yang ni yang kita nak ni, supaya kalau kita buat eksperimen tu kita nak yang objective instrument lah, ya pre-test post-test kan. Sebab questionnaire ni dia problem. What is the difference between test and questionnaire? Questionnaire lah, kita ada apa lagi? Essay question kan? Dan sebagainya lah ya. Objektif, what is the difference between test dengan questionnaire ni? Sebab ramai yang confused. Orang kata apa yang semua pakai, dia kata questionnaire. Sebenarnya sepatutnya dia pakai test. Test
is to measure apa? Test is to measure knowledge and skill. Test. If you want to measure knowledge and skill, maknanya you have to use test. Cannot use questionnaire. Boleh ke you nak measure dia punya pengetahuan tu dengan questionnaire saja? Tak boleh kan? Why? Why questionnaire cannot be testing your knowledge? Sila jawab. Siapa boleh jawab? Why questionnaire cannot be used to test knowledge or skill? Skill. Why? Kenapa? Because test is apply another person. Because questionnaire is just opinion. You want to measure their opinion, not their knowledge, yeah? And questionnaire doesn't have a true or false answer. Right or wrong answer. Questionnaire doesn't have right or wrong answer. Only test has right and wrong answer. That's why you cannot use questionnaire in your monthly test. Can you use monthly test? Use questionnaire? Cannot. So in order to measure their knowledge and skill, you have to use tests because it's more objective. Yeah, it doesn't involve opinion because it has a one right answer and wrong answer. Okay. So in experimental design, we need a objective instrument like test beside this instrument lah. But the effect or the DV cannot be motivation because you are not teaching motivation in your module. Some people say, oh, I want to determine the effects of this module on student achievement and motivation. Is wrong. Why is wrong? Okay, let's see the topic of the thesis is effects of module A on student achievement and motivation. Is it right or wrong? It's wrong because the module only designed to determine the achievement of the student, not the motivation, because you are not teaching motivation in the module. You are teaching the subject matters in the module. For example, you are teaching mathematics, you are teaching science, you are teaching STEM in your module. You are not teaching motivation. So you cannot see the effects of this module on motivation. Motivation is just you use another instrument, which is questionnaire, to see their perception regarding the module only. Okay, understand? Yes. Yes. So don't put motivation in if you are using experiment, don't use motivation in your title. Motivation can be the moderator variable. Okay, finally, sekarang pukul apa dah? 10, ada lagi sejam. Tak apa, kita just review sikit-sikit saja. Okay, common mistake. This is usually during the viva or during the proposal defense. Common mistake, give stupid answer. What is this stupid answer? One, you didn't answer the question. You go around the bush. Kawan saya buat. Yang paling stupid sekali, ini kenapa buat research ni? Supervisor saya suruh buat. Itu tak boleh. So take your own responsibility. Don't blame your supervisor. Even though itulah mungkin itu cadangan supervisor, tapi janganlah beritahu ya dalam viva tu. Okay. Kalau dia tak ada kenapa tak buat ini, tak buat itu, you kata apa? Kenapa tak ikut prosedur buat research ni? Jangan jawab apa? Don't answer, I don't have money, I don't have time. Itu tak boleh. No. Jangan jawab saya tak ada duit, saya tak ada masa. Because that is not the problem. That is not consideration by the examiner. We assume you will do the things properly.
Dia kata senang lah, tak ada duit, tak payah belajar lah, tak payah buat research. So the answer should be maybe ada apa? Kekangan ke kan, contohnya masa PKP ke, masa COVID, you cannot go, you know, to the school and so on. That is acceptable, but don't say I don't have money, I don't have time, because the examiner will say we don't have time to give you PhD. Dia boleh jawab jugalah. Okay, tajuk basi yang ini white swan, meaning that your topic is have been researched by many people. So many people have done the research topic similar. You just change the population or you just change the sample, but the topic is quite similar with other people. This we call white swan topic. In research, we want a black swan. Black swan, which is a rare topic, is rare. Not many people has done the topic. Okay, number 3, topic does not have IVDV. Ini I tell you again, make sure in your research you have more than one variable that you studied. Yeah. So you have put the two main variables in your topic, and also the research word, research word to reflect the research method that you are going to use. Okay, lack of conceptual framework, lack of theoretical framework. You don't know. Even in one Viva, I asked this candidate about the theory. What are the theories they use? And she said, even she asked me back, she said, do we need a theory in research? It is at a PhD level. So make sure this is given to you. So you have to have theory and models in your theoretical framework. Prof, Yeah. this is one of my biggest concern because conceptual framework and theoretical framework, Yes. ada a few journals and article recommended combined together. Prof, ada contoh tak Prof yang kita boleh buat the first references for conceptual framework and theoretical, and then ada scholars saying that theoretical framework kita letak dalam chapter 2 and the conceptual dekat chapter 1. So which one better, Prof? Yeah, better. I need the contoh. For me, it's your choice. You can put both, or you can, if you want to choose one, in chapter 1, you use a conceptual framework because you can integrate theoretical framework in the conceptual framework. The most important is conceptual framework because it will show the relationship between the variables, and where the variables come from is from the theoretical framework. Okay. You can also use put theoretical framework in chapter 2 if you want. So for my student, chapter 1, the compulsory is conceptual framework. Of course, in conceptual framework, you have to tell me also about the theory that you use. Okay, so you combine conceptual, theoretical, but you use the word conceptual framework. Okay. Of course, in chapter 2, you have to elaborate on your theoretical framework. It can be done. It can be put as a topic in your chapter 2. Okay. I will show you example. Let's see. Okay, this one. This example of conceptual framework. Your independent is the new module. But the theory can be put down here. What a theory that is support your module. So it's combined with the theoretical and conceptual framework. So these are dependent variable, and these are the moderator variable. Yeah. So these are one of the example how you draw the conceptual framework for your thesis. Of course, the element here come from literature, come from theory, and so on. Yeah. Right. Then this is for qualitative research, conceptual framework for the qualitative research design. So it doesn't have IVDV, but they use a construct. The main construct here and the sub-construct here. So these are ways of writing your
conceptual framework for qualitative research design. All right. Okay, this common mistake: do not know your IVDV moderator, do not know how to state and test your null hypothesis. Okay, null hypothesis is or used when we use inferential statistics. That's a simple indicator. If you use inferential statistic like t-test, ANOVA, MANOVA, MANCOVA, then you have to have a null hypothesis. But if you don't use inferential statistic, then you don't need a null hypothesis. For example, you just use descriptive statistics only, so no need to use null hypothesis. Null hypothesis when you want to know there's a significant difference or the significant relationship between the variables. Okay, there's HO is the null hypothesis, there is no significant difference, and H1 is the alternative hypothesis, there is a significant difference. The alternative hypothesis is the same as your theory. Okay. But when we use a statistical test, then we need to put our hypothesis in the form of null hypothesis. Because this is the only one that we test with our data, the null hypothesis. Okay, next. This is the lack of sampling frame. As I say, you don't know your population, you don't know your how many in the population, and so on. Confused between research method and development model. Okay, research method, as I show you, experimental, quasi, or survey method, or correlational method, or modeling method, or ethnography, or in quantitative ethnography, phenomenology, and so on. Development model is the AD, DDR, and so on. Development model. So you don't confuse between the two. If you are using only survey method, then you don't have the development model. You only use survey method. And most of the people, even though they are using different three instrument, but they do not know do the triangulation. So you have to do the triangulation, meaning that you have to state the data set from the instrument 1, data set from instrument 2, data set instrument 3, and then you discuss about what are the data set supporting each other, or there are differences among the data sets. This we call triangulation. Triangulation must be done in chapter 4. Data. When you state your data, you have to also discuss chapter 4 and 5. Yes. But if you have development, for example, you have development, you develop module and so on, you have to have six chapters, not 5, because one chapter is on development. Okay, kalau membina modul dan sebagainya, you kena ada satu chapter lagi khusus untuk pembangunan model atau modul tu. Prof, ya. Kalau SB cadangkan 5 je, macam mana Prof? Walaupun you ada modul. Uh-uh. Nanti examiner akan cadang you 6. Okay. So, lebih baiklah satu you lagi. buat 6 supaya memang secara tradisinya kita akan cadang. Kalau saya examiner, saya akan cadang sebab you buat modul. So you need one chapter to describe about your module. Yang Prof, tadi saya tengok Eddie, DDR, Kirkpatrick kan. Yang ni memang saya semua baca. Prof, how about Sidik, Prof? Are you okay with Sidik or dia macam... Ambil yang original lah. Sidik ni dia ambil daripada orang lain juga kan. Ambil yang sebab the problem is if you publish those authors in Western country don't know who is Sidik. They know Eddie, they know DDR, but they don't know Sidik. That's the problem. Because the main issues when I referring all the modules punya thesis dekat UPSI or other university, I think kebanyakan yang baca memang sekarang ni dia baru macam popular sikit Eddie and DDR. But for sure ramai yang I think past 5 years memang pakai Sidik because of the
level. So saya cuma nak tanya, are they okay untuk Viva nanti ataupun kena belasah juga? Kena belasah sebab sidik ni dia weird sikit lah. Dia kata modul pun kena validate. Mana boleh? Well, kena ada reliability. Yes, definitely. Mana ada modul cannot should not be tak boleh kita buat reliability on modul sebab modul ni dia bukan instrumen tau. Modul ni is not instrument. Dia cuma boleh di-validate saja. Tak perlu ada reliability on the module. Oh, Jadi so pelik. model tak perlu melalui kajian rintis, is it? Modul tak perlu sebab you Okay. perlu hanya expert saja tengok modul you. Tak perlulah. Kalau tidak you akan wasting your time sebab itu 8 minggu tu takkan you nak rintis 8 minggu you punya modul kan. Yang keduanya dia reliability ni consistency kan. Consistency yes. macam mana you dapat consistency of module sedangkan you punya set induksi pun akan berlainan kalau you different teacher will use different set induksi and so on. And different And samples then well, and kan? siapa yang akan rate your punya module tu kan. Dia mesti kalau instrumen yang jawab tu student kan. Modul Ya, siapa yang akan nak jawab? student. Nak jawab macam mana dengan modul ni? Through pilot Data macam test, mana untuk model reliability dia kena ada data exam ke apa kan. Macam instrumen you jawab baru kita boleh determine your reliability from your answer. So macam mana you nak buat untuk modul. Modul ni bukan instrumen jadi tak ada you nak jawab setuju ke tak setuju, nak jawab betul ke tak betul kan. Jadi pelik lah sidik ni bagi saya tak payah guna lah sebab dia suggest sesuatu yang kita orang education memang against lah. We do not do reliability on module lah. Saya pun tak tahu mana dia belajar lah kan. Saya 13 tahun di Amerika tak pernah ada profesor saya suruh saya buat reliability on the module. Because they say module is not an instrument. Reliability only for instrument, for alat kajian. Contohnya test ke, questionnaire ke dan sebagainya. So better for you use someone else lah yang well known in Western world supaya kalau nak hantar you punya apa? Artikel ke Q1, Q2 di mana journal tu di Amerika ke di negara-negara lain dia tak kenal pun sidik ni. Sorry to say. But I'm suggesting you use AD atau DDR. Okay. Alright. Thank you, Prof. Thank you very much. Lagi? Yang ini yang saya kata ni, kalau boleh tak elakkan daripada mixed method ni sebab dia very general. So you need to be specific. Apa benda yang you nak buat. Kadang-kadang nak buat survey pun boleh guna mixed method juga kan. Yang ni yang problem ni. Dia buat survey tapi guna mixed method. Dia buat pembangunan modul pun nak guna mixed method kan. Sedangkan dia tiap-tiap satu tu dia ada perbezaan dia. Survey lain, quasi eksperimen tu lain. And then impossible for you to master both methods, both qualitative and quantitative methods. Jadi sometimes when you use mixed method ni, you unnecessarily invite a question from the examiner yang dia akan tanya you your knowledge tentang qualitative, dia tanya you knowledge tentang quantitative research kan sebab you kata you boleh guna dua-dua method ni. So for me, my advice is just choose one main method and supporting. Supporting tak apa. Maknanya supporting you nak kata tak, you don't mention about the research design pun tak apa sebab dia very small. For example, you want to support by interview data, tak apa, no problem kan. The main research is quasi experiment, but it was supported by interview data. We interview the teachers and the student. Itu saja. You boleh tell that. But if you use mixed method, we are going to, because these are 50-50%. Quantitative 50%, qualitative 50%. They are bulk, so they need a specific research method for each one. Jadi itulah dia punya tu. So the question is, how you going to discuss with your supervisor? My advice is you say to your supervisor that I'm not mastering both methods. So
can I just do one method that I'm familiar, I'm comfortable with? Because I don't want in the Viva I be asked about this qualitative method, this quantitative method, which I cannot answer because I'm not mastering both methods. Itu kalau boleh slot talk with your supervisor lah ya. Sebab ramai supervisor ni dia ingat pakai mixed method ni is very easy kan. Just questionnaire saja. It's not. It's not. It will be deeper. They will ask you deeper because we don't know who are your examiner. Kalau examiner tu orang purely qualitative, dia akan tak terima lah mixed method. Orang yang kalau examiner tu purely qualitative, tak akan terima mixed method. Orang tu purely quantitative pun dia tak akan terima lah mixed method ni. Jadi mixed method ni mesti ada orang special yang memang dia guna masa dia punya PhD. Itu pun very, I'm not sure lah kalau dia is around. Okay. Ada soalan ni. Macam mana nak convince your supervisor ni kalau kata saya tak nak guna mixed method ni? It's just to save yourself during the Viva. Sebab kita tak tahu siapa examiner dia. Kalau examiner ni orang purely qualitative, dia tak akan katalah interview tu a research method kan. Alright. Agak menakutkan nak lawan SB, Prof. Tak ada, you boleh convince dia. Kata Profesor Ramlee, you sebut nama saya je. Kata Profesor Ramlee did not advise lah sebab he has been in a lot of Viva. And siapa yang buat mixed method memang kena belasah lah dalam Viva ni. Sebab saya akan tanya detail apa you punya methods dia, apa you punya quantitative research method, qualitative research method, bagaimana you mix dia. Itu satu lagi question tu. How you mix them? Can you mix them? Then another question. Sebenarnya tak mix pun, dia just sequential, maknanya dia buat quali dulu lepas tu buat quanti. Itu bukan mix kan. Because I'm a chemistry dulu, saya was a chemistry teacher. Kalau mix ni maknanya you mix the chemical lah. One chemical mix another chemical, you will produce another chemical which is different from the two. Okay, ini disadvantage of using questionnaire. Common mistake lagi, hantar TC yang tidak disemak betul-betul kepada pemeriksa. A lot of spelling error, incomplete sentences, hanging, jumping jack. These are the flights of ideas, missing citation, references. These are the common mistakes made by the students. So make sure before you send your final draft of your thesis to the examiner, make sure you have done this proofreading. How to avoid the flights of ideas? Incomplete sentences maknanya tiap-tiap sentence dia mesti ada SOV, SVO, subject, verb. Okay, to have a complete sentence, you have a SVO, subject, verb, object. Jangan, boleh saya tanya tak, Prof? Boleh, banyak pun boleh. Banyak. Saya ni buat pembangunan model untuk fasa 1. Kalau saya buat saya punya analisis keperluan tu di certain negeri, contoh di Sabah ke Sarawak, tapi di fasa 3 saya pilih negeri lain, boleh ke, Prof? Dia biasanya untuk yang semua fasa tu termasuk instrument development, we use the same expert. Tak kira lah dia daripada negeri mana kan, expert saja. Sebab net analysis semua menggunakan expert saja kan. You nak validate you punya instrument pun guna expert. Jadi to be consistent, I suggest semua expert tu expert yang sama. Buat you punya analysis, buat expert yang sama. You punya instrument development expert yang sama. Jadi tak kira lah dia negeri mana pun. Okay, terima kasih, Prof. Sama. Supaya dia tahu orang yang buat daripada awal tu tahu. Dia buat ni analisis dulu, lepas tu dia buat you punya instrument, semua dia tahu apa you punya variable, apa you punya construct tu. Kalau tidak nanti orang lain buat ni analisis, orang lain buat instrument, so
tak konsisten ya. Okay, very good question. Yes. Okey, boleh tak kita pergi ke population and sampling? The issues right now, kalau katakan saya buat purposive sampling, saya dah confuse macam mana. Macam tadi Prof katakan saya buat tingkatan 4 sekolah menengah. And then saya buat di satu daerah sahaja for my experimental with 2 school yang sama ciri homogennya. So adakah itu sampling saya ataupun population saya yang betul ataupun Tak macam betul. Tak betul. betul apa? Okay. Can you explain more, Prof? Ya. Dia population ni ataupun sampling ni, okay. Dia sampling ni dia ada banyak jenis ya. Random sampling ni. Random sampling ni dia ada 4 types random sampling. Dia ada 4 types. One is simple random. Kan? Lepas tu apa lagi? Systematic sampling. Systematic. Ya. Lepas tu Cluster. stratified. Stratified, cluster. Unstratified dan cluster. So of course lah untuk you punya modul tu, okay, you punya modul, test modul tu, pertama sekali you kena tahu populasi dia. Populasi dia siapa? So populasi dia kan, populasi, and then you akan ambil stratified dulu. Stratified ni maknanya sekolah tu mesti based on zone kan. You nak ambil zone mana? Okey, zone tengah. Zone. You tak boleh awal-awal dah kata zone tengah, tak boleh. You kena ambil, you kena randomly ambil. Empat zone lah dekat. 4 zone, ada 4 zone ataupun 5 zone whatever lah yang itu kalau tak masuk Sabah Sarawak. Lepas tu you akan ambil lah daripada 4 zone tu, katakan okay, saya nak ambil 2 zone saja kan. Satu zone untuk eksperimen, satu zone untuk control. Jadi ambil 2 zone. Okay. Ataupun kalau you ada limited, katakan you ada itu, mungkin di peringkat master kita boleh terima lah satu zone kan, satu zone saja. Ya, tapi kalau peringkat PhD tu kita nak supaya itulah tak, bukan satu zone lah, maknanya dia berbeza lah di antara dia punya tu. Kalau satu zone pun you kena ambil sekolah lah ya. Katakan kalau ini yang very yang kata case yang worst case lah, maknanya we take only one zone lah ya, worst case. Maknanya you letaklah 4 zone tu dalam you punya ni. Okey. You cabut satu, tapi jangan main tipu lah kan. Main cabut tipu betul. ni you dah tahu dah you nak pilih tengah kan. Selagi you tak dapat, you masuk balik kan. Tak dapat, masuk balik. You cabut-cabut, you masuk balik. Lah. Okay. Satu lagi, justifikasi zone ni boleh buat based on evidence lah Katakan you memang nak pilih tu, kata nak pilih zone, katakan zone utara ke zone selatan ni because of achievement. You dah buat comparison bahawa zone ni yang paling teruk lah dia punya result dia. Katakan zone, you nak pilih zone utara. Why you choose zone utara? Because based on your literature review mengatakan bahawa zone utara ni lah yang paling result of the exam dia very teruk lah worst results in the subject. Itu boleh kalau you ada ni kalau evidence mengatakan kalau you kata oleh satu bahagian kementerian tu dia kita nak avoid supaya you buat dekat. Convenient ni maknanya dekat dengan rumah you lah, dekat dengan you. Itu tak maulah sebab convenient. Jadi student saya haramkan kalau dia bekerja di Perak, saya kata jangan buat Perak. You buat negeri lain. Supaya saya tak mau dia akan dia akan tuduh you sebagai convenient lah sebab you ada satu tu dia buat tu, satu di Perak, satu di Kelantan. Saya kata kena buat ni Perak dan Kelantan. Rupanya dia kerja di Perak dan dia orang Kelantan.
Jadi Contohnya itu kan very Prof, very saya buat clear, high very risk. clear. Ha? Saya berada dalam KPM, contohnya dalam BPSH. Jadi kita tengok daripada recorded, recommend by KPM sendiri, zon-zon ini adalah zon-zon yang mempunyai risiko yang sangat tinggi terhadap delinkuensi murid. Dan melalui LR juga ada dua statement yang mengatakan tiada lagi yang membuat kajian berfokus kepada this zone, dan ada juga yang Boleh kalau you ada dia mengatakan punya data boleh. You kena show lah the alright. data. You kena show the data buat dalam bentuk table, katakan okay, comparison between this zone and this zone. Ini yang ini tinggi, yang ini rendah dan sebagainya. Kalau you boleh buat ada dan source dia pun ada kan, source daripada mana you dapat tu. Jadi is possible because is justified because based on the evidence yang ada lah. Jadi kalau tak ada evidence, you kena buat secara random macam ni lah. Maknanya you ambil mungkin 2 zone ke untuk you buat comparison tu. Supaya dia orang tak kata you purposeful ataupun convenient sampling. Jadi avoid buat dekat dengan rumah you, avoid buat dekat apa tu, tempat kerja you sebagainya, itu semua kena avoid. Kalau tidak dia akan tuduh you sebagai convenient sampling. Okey. Faham ya? Faham. Okey. Jadi saya supervisor pun saya akan nasihat student saya lah. Kalau you ada student tu nak buat Perak, saya kata jangan. You sebab kerja di Perak, you buat negeri lain. Akhirnya dia buat di Selangor sebab dia ada evidence bahawa yang pertama sekali banyak sekolah-sekolah yang mengajar subjek tu di Selangor lah. Dan ada juga apa tu sekolah yang lemah dalam di situ. So you have to have justifikasi yang penting untuk you pilih. Dan dia boleh buat multiple sampling. Dia boleh campur. Satu you buat simple random, satu you boleh buat stratified, satu you boleh buat cluster, you boleh combine. Contohnya kalau kita dah pilih satu zone kan. Katakan kita pilih zone utara ni, kita boleh buat simple random untuk apa? Simple random ni untuk pilih bukan negeri. Dia ada 3 negeri kan? Dia ada Penang, Kedah dengan Perlis, 3 negeri. Jadi ini buat sample random. You masuk 3 negeri dalam topi, lepas tu you kejam mata, you ambil satu. Ambil satu dapat Penang, you buat Penang je lah. Ataupun you ambil satu dapat Kedah, you buat Kedah saja. Tak perlu pergi 3 negeri ni. Faham tu? Itu dipanggil simple random. Mula-mula tu stratified kan. You stratified, you ambil satu zone saja, you dapat zone utara. Lepas zone utara ni ada 3 negeri, you pilih satu negeri saja. You choose only one state. Menggunakan simple random kan. Lepas tu bila dapat satu state tu, katakan you dapat apa? You dapat Penang ataupun Kedah ke? Okey, Penang ke Kedah. Alright. Lepas tu kalau dapat Penang, you akan kata okey, saya guna certified balik. Maknanya di Penang ni berapa distrik ada? Katakan ada 10 distrik kan? Ada 10 daerah PPD itu. Daripada 10 daerah tu you akan pilih berapa daerah? Contohnya daripada 10 pilih 4 kan? 4 daerah saja. Jadi itu stratified lah sebab you daripada 10 pilih 4. You dah stratified distrik tu. Dalam 4 distrik tu pilihlah mungkin sekolahnya berapa pula? Daripada satu distrik kata ambil 2 sekolah contohnya lah. So itu je lah. Itu cara kita apa dipanggil multiple sampling lah. So satu daerah kedua sekolah tu still stratified lah, Doktor? Prof? Yep. Dalam satu, katakan dalam satu daerah tu dia ada dalam satu daerah 10 sekolah, you nak ambil 2 jadi simple random juga lah. You ambil 2 je, cabut 2. Daripada 10 sekolah masuk dalam topi tu, satu daerah ada 10 sekolah, 10 sekolah masuk dalam topi, you gulung-gulung, you cabut 2 sekolah kan. Itu dipanggil simple random juga lah. Jadi dia stratified dulu, baru dia buat simple random pula. Macam tu lah. Dia boleh campur-campur lah, dia punya cara memilih tu. Alright. Okay, faham ya? Prof, minta maaf, menjelas sikit. Prof. Boleh. Banyak pun boleh. Macam ni Prof, untuk lebih memahami, Prof ada tak contoh ayat lah macam mana kita nak pilih zon utara tu, daripada zon utara ada 3 negeri, lepas tu pilih satu. Ada tak contoh ayat dia macam mana? Ada, apa tak ada lebih, kalau nak bagi lebih clear lah kan Prof. Terima kasih Prof. Okey, kata in
in selecting the sample you, in Prof. this research, the researcher use a multi-stage, dia panggil multi-stage sampling. The first stage is the stratified sampling, which one zone is selected from the 4 zones in Malaysia. Contoh je lah kan. And then after the selecting of one zone, there are berapa distrik pula kan. Lepas tu distrik tu pula kita akan pilih secara ni lah, cara stratified lagi. Lepas tu daripada stratified tu kita akan pilih secara simple random untuk setiap distrik berapa sekolah yang kita nak lah kan. Then we are using the cluster because bila sekolah dia dipilih, kita akan pilih juga dia punya apa, pelajar kan. Every sekolah dan pilih pelajarnya, itu dipanggil cluster. Jadi kita tak ambil lah pelajar daripada tempat-tempat lain lah. Kita ambil daripada sekolah yang kita pilih tu. Pelajar daripada sekolah. Iaitu kalau ada 4 kelas, makna 2 kelas yang kita pilih. 1 kontrol, 1 eksperimen. Jadi macam tu lah, kita cerita sikit lah tentang tu. How you select the sample. Tak apa, nanti kalau you nak, nanti you akan datang jumpa saya lah. Okay, ada lagi soalan? Sama-sama. Alright. So kita di mana? Okay, yang ni tadi saya beritahu macam mana yang tadi yang jumping jack ni. That's how idea. You punya paragraph, every paragraph tu dia melompat-lompat idea paragraf 1 cerita pasal lain, paragraf 2 cerita pasal lain dan sebagainya. Ini satu cara untuk kita we have a smooth transition is the last word. The last word of the first paragraph will introduce the second paragraph. Jadi ayat yang akhir untuk paragraf pertama tu telah pun indicate apa yang you akan cakap tentang the next paragraph tu. Jadi itu satu cara untuk kita transisi yang lebih baiklah di antara paragraf. Kalau tidak dia akan jadi jumping lah ni. Sekejap kita tentang lain, sekejap tentang lain ya. Okay. Tiada transisi antara paragraf, ini no transition. All references, yang ni pun mesti to avoid being accused of plagiarism, every paragraph must have at least one reference. Setiap paragraf mesti ada sekurang-kurangnya satu reference, tapi kalau ada reference yang lama mesti tambah dengan reference yang barulah ya. Supaya tak nampak you punya reference semua lama kan. Ayat berbelit-belit, go around the bush. Ini kena sharpen your sentences, your writing. Repetition ya, ini pun problem Kadang-kadang biasanya dalam bab 4 kan, dia nak report the results. Dia kata table 1, paragraph 1 start dengan table 1, bla bla bla. Lepas tu paragraph tu table 2. Paragraph 3, table 3. Jadi itu repetition yang akan memboringkan pembaca lah ya. Jadi you kena ubah. Yang ni claim without evidence, maknanya you just claim without any reference lah ya. Jadi macam tadi lah, yang siapa kata tadi, tidak ada lagi kajian. Mana rujukannya mengatakan tak ada kajian kan. You dah search ke semua library mengatakan tak ada kajian kan. Jadi lebih selamat kata kurang kajian daripada kata tidak ada kajian. Kurang kajian dijalankan. Kalau tidak dia akan kata mana you tahu tak ada kajian. Alright. Yang ni satu lagi ni. Yang tahap-tahap ni kan. Bila buat menggunakan soal sidik tidak ada tahap lah, iaitu persepsi saja kan. Jadi persepsi ni dia tak ada tahap sebab persepsi tak boleh kata saya ada tahap tinggi Persepsi saya terhadap sesuatu tu tahap tinggi. Mana ada orang tak cakap macam tu kan. Persepsi ni sama ada you setuju tak setuju lah based on your skala tu. We use back our instrument. If the instrument says strongly agree, uncertain, not agree and strongly not agree, so you use that one as your ayat yang you gunakan lah. Jangan pakai tahap sebab dalam skala tu tak ada tahap ya. The only one you can use tahap is the test lah. Kalau dia test dapat markah, if you
give the test and the student get 100%, 100 over 100, you say that he has a very high level of achievement. Tapi kebanyakannya orang buat questionnaire pun nak letak tahap juga. Okay. Tak perlu, jangan tukar jangan tukar, don't change the scale of your instrument. If your instrument say agree, disagree, don't change to high, middle, low. It's not appropriate because you didn't ask them about high level, middle level or low level. You ask them whether they agree or disagree with the statement. So that's the one that you are going to use. Agree, disagree, or uncertain. Itu saja yang you boleh beritahu. Jangan kata dia tinggi rendah sebab dalam instrumen tu tak ada tanya mereka pun pasal tinggi rendah. Sebab dia problem di sini ya. You see here this one. Dia use 1 to 5 punya skala. 1 is strongly disagree, 2 is disagree, 3 is neutral, 4 is agree, and 5 is strongly agree. Tiba-tiba dia tukar yang ini kan. Dia tukar jadi low, average, moderate. High, moderate dengan low. The problem is here in the middle. Kalau dia dapat mean 2.3 sedangkan dalam in the original scale 2.34 is uncertain. 2.34 is uncertain. Tapi bila dia tukar kat sini dia jadi moderate. Adakah orang yang mengatakan tidak pasti itu sama dengan dia punya tahap moderate? Tak sama kan? Saya tak pasti. Kenapa you kata saya moderate pula? I jawab tak pasti. Saya tak pasti tentang statement ni. Tiba-tiba you beritahu, you state the result as a moderate ataupun sederhana saja tahap dia. Takkan sederhana, saya tak pasti pun. Jadi tak boleh this is wrong. Jangan ubah walaupun Jamil ni kawan saya. Tapi don't use this one unless you are using the test. Ujian tak apa, kita boleh pakai ni. Tapi kalau setakat soal sidik tak perlu pakai ni sebab this is the wrong interpretation of the student ataupun respondent punya respon. Faham tak ni? Saya tengok banyak orang ni ikut yang TCC yang tak guna tu. Yang lepas-lepas tu yang tak betul. Faham ya? So jangan kita ubah Jangan kita ubah responden. Responden dia jawab dia setuju tak setuju, guna setuju tak setuju. Jangan guna tinggi rendah sebab itu bukan yang dia jawab. Dia tak jawab dia tinggi ke rendah kan. Dia jawab dia setuju atau tak setuju dengan statement yang you tanya tu. Itu saja. Okay. Common mistake lagi ialah short sendiri. Ini emotional punya writing lah. Maknanya I know everything, whatever. Guna absolute, contohnya all, many, none, perfect, superb. Ini semua wrong. Kalau kita guna absolute biasanya salah. Kalau kita semua orang macam ni kan, mana betul semua orang macam ni ataupun tidak ada langsung orang macam ni kan. And then emotional writing, contohnya I like this model very much. Itu semua emotional writing. Kita sebagai we as a researcher, scientist, we cannot do that. Alright, next. Yup, mana dia? Okay, emotional writing. Saya tidak suka model Eddie. Sebab tu tak guna model Eddie, tak suka model Eddie. Tak boleh We cannot use that statement. Saya sangat teruja dengan kajian pendidik X. Saya jatuh cinta dengan model DDR. Ini semua emotional writing. Cannot be in your academic writing. Saya orang pertama menjumpai dapatan ini. Ini pun tak boleh. I'm the first one who find this. Or none of the previous researchers have done about this topic. So akhir sekali my study proof pun tak boleh. Saya dah beritahu kan, don't use proof or membuktikan, tak boleh. Poor writing, lack of cohesiveness and coherence. Ini pun sama.
Bila penulisan kita tu tak kohesif atau tak coherent, maknanya dia akan affect the perception of the examiner on your thesis lah. Okay, so the question, why did you choose this topic? Ini biasanya soalan-soalan yang akan timbul lah dalam Viva kan. Kenapa pilih topik ni, tak pilih topik lain? What is the critical problem? Apa masalah yang kritikal menyebabkan you nak buat kajian ni? So all this must have answers from you. Reasonable answers that can be accepted by the examiner. What is your sampling frame? Bila saya tanya what sampling frame, you automatically akan kata populasi dia berapa, dia punya sample berapa. Why did you choose this research method, not the other research method? Ini pun samalah. You have to have the justification. Okay, what is the main contribution of your research? You have to give tell the examiner what is the main thing, what is the novelty of your research. Okay. Apa yang lain daripada orang lain? Yeah. What is the novelty? Apa yang baharu? What are the theoretical implication? This is what your finding can improve the present theory. What are the implication? Practical implication is what is the contribution of findings? For example, like you can develop a new curriculum, new action plan, new policies, and so on. Okay, what is your justification? Ini justification, justify. Everything that you do must be justified. Yeah, a lot of justification. Why you did not do this? Jadi kadang-kadang ditanya kenapa tak ikut prosedur dan sebagainya, you kena jawab apa? Usually you have to say that limitation. You have this limitation. That limitation must be reasonable lah. It's not personal limitation. Bukan kata tak ada duit, tak ada masa. Tapi limitation based on the things that you cannot control. For example, PKP and so on. Alright. Sekarang tak ada PKP, jadi tak boleh ada. Tak ada justifikasi PKP lah. Ya. So what is novelty of your findings? Jangan buat apa? Jangan buat long silent. Ni tak jawab I'm not sure. Sometimes you see the students keep silent, even though the examiner asks many questions, didn't answer the question. Sometimes I have experienced that the student cry, maybe emotionally disturbed. Usually they crying because they cannot answer the question by the examiner. And thirdly, blame your supervisor. Please avoid blaming your supervisor. You take the blame yourself. Flip your thesis pages. Ini pun satu hal lagi kan dalam Viva. Janganlah flip ni. You kena put apa untuk forget to avoid flipping. What should you do? Hello. Yeah, put the tag. Yeah, you put the tag. Mana untuk methodology kat sini tag dia. Untuk problem statement this tag. Untuk dapatan this tag. So that you are not finding you flipping your thesis rigorously in front of the examiner. Yeah. Prof, kita Yeah. katakanlah we want to show the evidence, right? Yeah. Is it rational tak kalau we bring all the videos or all the manuscript or something as a Yeah, documentation? you have to bring like module have to bring kalau dia ada modul kan. Because Video sometimes the kita buat examiner tu, want Prof. to see. The examiner want to see, examiner. then you have to show. Kalau dia tak tanya, tak payah tunjuk lah. Tapi kalau dia tanya, Examiner minat tak Prof kalau video tu kita masukkan dalam slide lah, kita tunjuk dia orang minat ke ataupun orang kata tak perlu ke macam mana Prof? Ataupun itu yang kata, kalau dia minta kan, kalau you kata saya ada video ni, kalau dia kata kami nak tengok, you buka lah. Kalau dia kata tak nak tengok, tak payahlah. Tapi you ada, benda tu you have. As a proof that you go. Sebab kita kadang suspect you pergi tak ke sekolah ni kan. Ada kes yang dia kata dia pergi 8 kali ke sekolah. Tapi kita suspect dia punya data tu terlalu sedikit. Jadi kita rasa dia tak pergi kot. So kita
we postpone dulu dia punya Viva and then we check with the school dan betul dia hanya pergi 2 kali saja. Oh, Jadi evidence perlu supaya you inilah kalau dia kata bila you perlu ni tarikh saya pergi itu ada evidence yang you bawa lah masa Viva tu kalau dia orang nak tengok. Sama juga modul kan, kadang-kadang saya pun pelik dia buat modul tapi modul tu dia tak bawa kan. Kita nak tengok lah what is kind of your module. Asli saya recommend untuk simpan semua soal asli dia yang beratus-ratus tu sampai habis konvo baru buang dia kata. Yalah betul lah. Sama juga interview punya transcription pun you kena bawa lah yang sample pun boleh lah. Supaya at least dia nampak you buat those transcription. Kadang-kadang kita macam suspect you ambil daripada thesis lain dan sebagainya lah kan. Alright. Because examiner ni sometimes they are very detailed, meticulous. So dia nak tengok. Okay, don't say I don't have time, don't say I have no money. Because examiner kata we don't have time to give you a PhD. Okay. Be prepared, confident, impressive answer. Impressive answer meaning that you read a lot. Jadi dia boleh kata oh ini mengikut pandangan scholar A kata apa mengikut pandangan scholar B ini buku yang saya baca bla bla bla. Jadi you have to give a very impressive answer to convince the examiner lah. Sebab kadang-kadang examiner nak tahulah you baca apa buku apa. Kadang-kadang yang paling bagus buku examiner tu yang you baca kan. Kalau saya jadi examiner, Prof Ramlee punya buku saya baca dan ni Prof Ramlee mengatakan bla bla bla. Jadi seronoklah saya kan sebab you baca buku saya. Professional look presentation, mentally, emotionally stable. What happen if you are blank? Ini satu masalah. Pasal you kena ada ni lah copy sometimes you need to see and to think. So you have to have something in front of you. Don't over depend on the PowerPoint. Kadang-kadang electric out ke battery out dan sebagainya. So make sure you bawa juga hard copy of your ni lah PowerPoint tu. If technology fail, what you do? Practice, make perfect. And finally, justify. Everything must be justified. Okay, itu saja. Ada soalan? Ada soalan yang you nak tanya saya? Untuk bidang macam kita science social kan, kebanyakannya for statistik result. Saya dah melalui satu fasa yang saya dah macam kat mana yang kita akan explain more. Either than significant tu okay. Cumanya saya kalau boleh nak avoid daripada macam baca nombor, Prof. Macam tak best bila kita baca nombor, kita sebut nombor. So, macam mana Prof, any idea yang Prof suruh? Yang penting dia nak tahu interpretation. You faham tak nombor tu apa kan? You faham tak mean tu apa? Mean maksud apa? Kalau dia kata mean dia 3.7 tu maksud dia apa? Kekerapan lah. Lepas tu kalau dia significant maksud dia apa? Maknanya ada kesan ke, tak ada kesan ke? Ada hubungan ke, tak ada hubungan ke kan? Lepas tu you have to kaitkan dengan implicationnya. Kalau dia ada significant tu apa implikasi dia kepada practice kan? Contohnya you boleh buat satu kurikulum baru ke, buat action plan baru ke, ataupun polisi baru ke kan? You boleh cadangkan lah kalau ada kesan benda tu. Okay, yang pentingnya not only numbers but you know how to interpret the numbers kan. Kalau significant apa maksud dia, kalau dia mean dia ni apa maksud dia. Kalau dia contohnya tak pasti kan, banyak tak pasti ni. Maksudnya apa? Maksudnya bahawa satu you punya soalan-soalan tu dia tak apa nak faham. Satu contohlah. Yang keduanya mungkin
dia nak kata tak setuju tapi dia tak nak kata tak setuju. Dia kata tak pasti tu macam lembut sikit lah. Yes, betul. Ya, orang-orang ni dia tak kata saya sangat tak setuju tapi dia kata saya tak pasti, maknanya mungkin sama erti dengan dia tak setuju benda tu. Kan dia nak be diplomasi. Itu yang saya kata tak pasti ni penting, sebab bila dia kata tak pasti itu banyak, maksudnya kita kena improve. Maknanya dia kata benda ni ada problem. This thing kalau yang banyak tak pasti tu maknanya dia ada problem tentang benda-benda tu. Contohnya kata adakah apa ni peralatan dalam makmal ni mencukupi. Dia tak nak kata tak setuju tapi dia kata tak pasti. Jadi maknanya kena improve lah tu. Benda tu kena improve. Okay, faham Alright, thank you. So, Ada lagi? for one more, Prof. Yeah. For hypothesis, because you explain, memang saya faham lah, Prof. Yeah. For the hypothesis, macam Yes. saya tengok teori saying that, contohnya tingkah laku bila melalui teori kata tingkah laku ni memang macam ni, kognitif memang macam ni. So Yeah. memang andaiannya adalah jangkaannya yes, perkara ni kalau dibuat macam ni memang akan jadi macam ni. So Yeah. my hypothesis, I'm using a hypothesis alternative because saya kata memang terdapat perbezaan through this. Betul ke saya punya fahaman ataupun macam mana, Prof? Yalah, ya alternatif tu boleh you state kan, iaitu sama dengan teori lah, iaitu you punya tu ada apa, ada perubahan ke ada perbezaan. Itu tak apa. Tapi yang pentingnya ialah null tu, sebab null tu yang you akan tolak atau terima. Jadi bila you tolak je null, you akan terima automatically, you akan terima alternatif lah kan. Maknanya baguslah. Null dengan alternatif ataupun kita buat null. Dia boleh letak dua-dua. Ya, boleh letak null dan alternatif. Jadi bila you tolak je null, you akan automatically terima yang alternative hypothesis. So Tapi yang wajib ialah null lah. Yang wajib null sebab kita akan guna statistik untuk tengok yang null hypothesis kan. Sama ada terima tidak. Tapi kalau nak yang complete, letak dua-dua lah. Kalau nak complete kan. Okey, saya suggest letak dua-dua lah. So kat dapatan saya saya akan tulis hipotesis null diterima dan hipotesis alternatif ditolak. Kalau hipotesis saya begitulah. Betul tak, Prof? Kalau Betul. ada signifikan okay. Ya, cuma dia akan jadi apa banyaklah you akan itu kan. Jadi dia akan jadi kalau you punya hipotesis tu banyak, jadi dia akan jadi banyak itu kalau you letak alternatif tu. Tapi kalau tak banyak hipotesis, you boleh letak dua-dua lah. Itu cadangan saya. Tapi kalau terlalu banyak hipotesis, you avoid lah buat yang dua tu. Mungkin letak satu je, null saja. Sebab kita akan faham. Kalau tolak saja kalau tolak null, kita dah tahu bahawa ada signifikan lah ya. Kalau kita terima null tu, maknanya tak ada signifikan lah. Maknanya tidak ada beza ataupun tidak ada hubungan. Okay. Alright. Faham. Thank you. Tapi hipotesis pun jangan terlalu banyak lah. Sebab dia akan menyemakkan you punya thesis. Saya ada baca satu thesis PhD tu, dia ada 99 null hypothesis dia. 99, bayangkan. Hipotesis saya dengan subskala ada 16, Prof. Tak apa. Jangan sampai 99. Okey, terima kasih. Ada lagi? Prof, Yeah. nak tanya tentang online survey. Kan zaman ICT kan. Jadi acceptable tak kalau kita dah lepas COVID kan kita nak gunakan facilities tu? Boleh, cuma jangan campur lah. Satu jangan campur separuh buat online, separuh buat face to face kan. Tak boleh. Sebab dia ada beza face to face dengan online ni dia berbeza. Kalau nak buat semua online semua. Nak buat face to face semualah ya. Cuma jangan tadilah kalau you buat random tu janganlah bagi proxy pula kan. Jangan bagi orang lain pula sebarkan you punya tu. You sepatutnya yang sebar sendiri sebab you sepatutnya dah tahu siapa you punya responden tu. Okay. Kalau you bagi orang lain maknanya dah tak jadi random lah, dia jadi convenient ya. Itu nasihat saya kepada yang researcher sekarang ni. Banyak yang mungkin desperate dah, dia dah masa dah tak banyak, dia nak cepat, dia suruh orang lain collectkan untuk dia kan. Sedangkan kita tak tahu yang dia collect tu siapa dia kan. Okay. Unless you buat yang tak random lah. Tak random ni
Macam case study kan. Case study boleh buat yang tak random tapi dia tak boleh guna high level statistik lah. Okey, lagi? Assalamualaikum Prof. Waalaikumsalam. Saya nak tanya beberapa soalan basic lah, sorry doktor Prof Tak apa, boleh. Boleh, no problem. Ni yang tadi kesinambungan pada soalan yang online tu, perlukah kita letak citation kita buat secara online, survey? Tak perlu. Citation maknanya apa? Rujukan? Maksudnya membolehkan kita buat survey secara online. Maksudnya menurut sesiapa mengatakan okey kita kena buat ataupun kita tak perlu letak. Tak perlu letak. Sebab itu satu cara lah. You just beritahu yang survey ini dijalankan secara online tapi telah disahkan lah. Survey itu mesti telah disahkan oleh pakar dan sebagainya lah. Itu saja. Dan semua dibuat secara itulah, secara online ya. Okey, Prof. Tapi online pun saya cadangkan, online pun janganlah lupa letak open ended tu. Saya banyak yang saya jawab online semua yang apa? Yang jawab by bullet-bullet tu kan. Kita nak juga dia jawab, responden tu jawab yang open ended tu supaya dia boleh beritahu secara sebenar lah apa dia punya tu, dia boleh bagi komen. Okey, itu cadangan saya lah. Soalan kedua Prof. Yang tadi Prof kata kesahan tu ganjil. Kalau kita campurkan pakar kesahan muka dengan kesahan kandungan, sebab muka kita tahulah kalau saya ambil pakar bahasa kan, dia bukan bidang, dia cuma tengok daripada segi sudut bahasa. Itu bukan ya, itu ada dua, satu pakar bahasa, satu lagi pakar konten. Okey. Okey, yang bahasa tu tak masuklah. Yang bahasa tu mungkin dua orang pun boleh kan. Tapi yang kita yang kata ganjil tu yang konten, betul-betul konten dia yang tu. Katakan modul tu kan. Nak tengok modul tu apa ni sah ke tak sah modul tu, yang orang yang memang pakar dalam bidang itulah. Yang untuk kesahan bahasa tu you kena separatekan dia, iaitu pakar untuk bahasa lain, pakar untuk yang konten lain lah. Yang saya kata ganjil tu pakar untuk yang konten ya. Alright. Okey doktor, next lagi dua soalan. Untuk teori, untuk peringkat master kalau kita pakai satu teori saja memadai tak doktor? Tapi kita terjemahkan secara mendalam teori tu. Saya punya persepsi examiner kata you malas lah, you malas. Jadi untuk elakkan nak elakkan jadi apa examiner kata you malas tu, cari lebih sikit. Yang relevan lah, relevan kan. 2 3. Tadi saya suggest 3 kan, at least 3, minimum 3. 3. Contohlah teori yang saya menunjukkan you banyak membaca lah, you tak baca satu. Ini kadang dia kata dangerous juga kalau you just depend on one theory kan. Kadang very dangerous lah. Macam kita orang kata extreme to one pendapat kan. Macam tu. Jadi kalau kita boleh dapat 2 3 lagi teori yang itu, mungkin nampak you are lebih apa ni, banyak membaca lah. Okey, ada lagi soalan? Okey, soalan last doktor. Okey, contoh yang untuk proses sampling tu, kalau kita buat apa moderator, jantina, zoning ke, perlu ke dalam LR kita kena, maksudnya kita kena kupas benda tu daripada kajian-kajian lepas. Betul. Ya. Terutama dalam background of research background of research, you have to start to discuss about the variable that you are going to choose dalam tu, termasuk yang moderator lah. Sebab apa moderator gender, nak tengok pasal gender ni kan, sebab apa? Adakah research mengatakan ada beza lelaki perempuan ke, ataupun kurang research mengenai gender dalam soal ni kan, dalam kes yang you nak kaji tu. Jadi you kena letak dalam, sama ada dalam background study ataupun dalam bab 2 lah, tentang kenapa pilih moderator variable tu. Contohnya kenapa gender penting kan dalam tu, kenapa kalau umur sama tak perlulah, umur tak perlu. Kalau all the respondent have the same age, maknanya umur tak perlu jadi moderator lah, sebab dia tak ada beza pun kan. Kalau zoning doktor, zoning buat strata tu, itu tak perlu. Strata tu tak perlu. Strata tak perlu moderator. Yang perlu SAS, apa tu, social economic. Okey. Unless dalam tajuk you memang nak tengoklah perbezaan antara orang pantai timur dengan pantai barat, itu memang kenalah tengok zoning tu.
Tapi kalau tak ada yang tu, maknanya kita pilih lokasi tu based on stratified, maknanya dia representative lah kan kalau kita pilih stratified tu. Jadi biasanya moderator ni kita tengok dia punya gender dia, sama ada beza tak di antara lelaki dengan perempuan dari segi aspek itu yang nak kita kaji tu. Yang kedua biasanya dari segi umur, kalau dia ada perbezaan umur lah, yang novice ke, yang senior ke, yang middle class ke kan. Yang ketiga socio-economic dia, ada tak beza orang yang B40 dengan M40 dengan T20 ni. Yang keempat kaum, kalau dia ada kalau kita sampel tu ada kaum yang berlainan kan, yang Melayu, Cina, India boleh lah kalau cukup Cuma masalahnya dia mesti tiap-tiap kumpulan tu mesti lebih kurang sama number dia lah. Kalau kata Melayu 50 orang, Cina 50 orang, India 50 orang, baru kita boleh buat dia perbezaan tu lah, perbezaan kaum tu. Kalau tidak, tak boleh lah. Kalau katakan Melayu 50, tiba-tiba Cina hanya 3 orang, India 2 orang, tak boleh. Dia mesti tiap-tiap kumpulan tu lebih kurang sama dia punya number okay, untuk buat comparison. And then lepas tu apa lagi? Socio-economic tu motivation dia kan. Itu pun boleh tengok sama ada dia ada motivasi tinggi, rendah ataupun attitude dia kan, sikap dia terhadap modul tu boleh tengok juga sebagai moderator. Okay, terima kasih. Okay. Lagi? Thank you, Prof. Thank you, Prof. Oh, welcome. Yes. Assalam. Sekarang kita question and answer, Q&A. Assalamualaikum Prof. Nak tanya sikit. Waalaikumsalam. Siapa ni? Berkenaan dengan populasi dan sample size Prof. Ya. Okey, katakanlah kita ni dah berusaha untuk cari responden, tapi jumlah responden yang menjawab tu tak banyak, kita dapat dalam 90% ataupun kurang lagi. Sebenarnya ada tak peraturan Prof untuk berapa peratus daripada sample size yang mesti kita perolehi sebelum kita buat analisa Prof? Itulah kalau you tengok kerja Morgan tu, you dah tahu dah berapa jumlah dia kan, minimum jumlah dia tu. Sepatutnya you ambil lebih lah daripada jumlah tu. Jadi tapi kalau you tak boleh dapat juga, you kena masuk dalam limitasi of your study lah. Kenapa tak dapat kan? Why you don't get the number that you supposed to get? Ada tak rujukan, maksudnya minimum berapa sebenarnya Prof daripada sample size yang mesti kita dapat, berapa peratus? Tak adalah, maknanya you kena dapat based on the number yang you get lah. Maknanya kalau based on kerja Morgan, maknanya you kena dapat tu, lepas tu mungkin you lebihkan sikit lah dalam 5% kan, lebihkan sikit. Supaya tak nanti tak adalah yang drop out ke, yang rosak apa instrumen tu, you akan buang kan. Okay. Bagi saya dalam 5% lah, you kena lebihkan sikit. Lebihkan. Okay. Terima kasih Prof. 5% lah. Okay. Itu tak ada dalam mana-mana tu, tapi ini saya punya pandangan. Okay. Terima kasih Prof. Sama. Lagi? Ada lagi? Prof, ada kemungkinan nak buat bengkel face to face tak Prof? Maybe statistical dengan polisi. Kau dah pernah nak buat? Ya, saya memang nak buat. Bantu pada IPS nak bagi ke? Kalau dia bagi, saya buat lah face to face. Okey, sokong. Boleh. Alhamdulillah. Sokong boleh. Ini saya punya phone number ni, kalau you all nak tanya lagi. Saya ada handphone number kan, saya kat sini lah. 0.3 ni. Kenapa tak dapat? Ni. 013289 0181 ni nombor handphone saya. Kalau you ada lagi soalan kan nak tanya. Sebab kadang-kadang you need to get the second opinion lah. Walaupun supervisor kata macam ni, tapi you kena tunjuk juga pakar-pakar Sebab kadang-kadang kita punya supervisor dia tak buat design tu masa dia punya PhD kan. Tiba-tiba you nak buat design yang lain. Jadi mungkin you kena tanya orang yang tahulah tentang design yang you nak buat tu. Yang keduanya jangan itulah jangan malulah tanya soalan-soalan yang mungkin you tak faham dan sebagainya. Itu saja nasihat saya. Jangan terlewat lah. Kadang-kadang dia dah
dah final stage baru nak jumpa saya kan. Tanya boleh tidak, tiba-tiba nampak bahawa yang dia buat tu tak ikut tak ikut SOP yang sepatutnya. Jadi kalau lebih baik you datang awal kan. Datang awal tanya betul tak buat macam ni supaya tak terlewat lah. Kadang-kadang dah terlewatnya. You nak viva esok baru dia jumpa saya kan. Okay. Kalau tak ada, kita boleh bersurai ini. Kalau you ada lagi, you boleh contact saya melalui handphone ni. Jadi back to IPS. Mana IPS? Mana dia? Okay, sini balik. Okay. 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 IPS macam mana? Okay. Terima kasih Prof. Ya. Atas perkongsian ilmu pada hari ini. Boleh ambil gambar. InsyaAllah semoga memberi manfaat untuk semua peserta. Terima kasih juga untuk para peserta yang sudi meluangkan masa. Jadi Prof, ada student yang minta slide. Nanti Prof boleh email kat saya tak? Oh, boleh deh. Nanti saya bagi yang tu. Bagi yang Okay, baik. PDF ni, PDF. Okay, boleh. Jadi untuk peserta yang saya tak emailkan hari ini, nanti mohon isi link yang saya berikan dekat ruangan chat tu untuk mudahkan saya kongsi recording Bengkel dan juga slide untuk hari ini. Okay, good. Okay, jadi akhir kata saya sudahi Bengkel ni dengan tasbih kafarah dan ribuan terima kasih saya ucapkan. Terima kasih Prof. Ya, boleh tak ambil gambar? Boleh. Macam mana? Kena buka Siapa ni. yang... Kena buka ni dia punya ni. Oh, baru nampak sikit. Prof, ni apa? Dah stop sharing dah Prof? Stop sharing dulu. Okay, saya stop sharing. Okay. Alright, semua nampak Okay. Alright, dalam kereta pun ada ni. Okay, siapa yang boleh buka kamera, saya nak snap gambar sikit. Okay, kejap saya bagi semua orang masa. Okay, boleh. Post pun tak buka gambar. Ada lagi tak yang nak buka gambar? Okay, kejap senyum semua. Okay. Okay, 1, 2, 3. Oh, kejap ada lagi. Okay, 1, 2, 3. Okay. Dah. Baik. Dah. Okay, bye-bye semua. Bye-bye. Okay, baik. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Bye-bye. Assalamualaikum. Terima kasih Prof. Terima kasih Prof. Sama-sama. Bye-bye. Yo. Okay, terima kasih Prof. Terima kasih IPS. Sama-sama. Bye-bye. Thank you. Yeah. Bye. Thanks. Bye. Terima kasih. Puan, saya nak tanya yang klik pada link attendance ke untuk yang dapat slide tu Puan? Ya betul. Puan dapat tak link tadi? Link attendance tu untuk dapatkan slide dengan recording Betul. Sebab nanti dekat list email tu saya akan, semua yang hadir ni lah, semua yang isi saya akan emailkan. Tapi paling lewat esok. Sebab selalunya recording ni dia akan available 24 hours after. Okay, alright. Macam yang semalam punya pun sama juga? Sama juga. Yang semalam punya saya boleh email hari ni. Okay. Terima kasih Puan. Okay, Sijil, Puan, sijil boleh tak? Sebab saya perlukan yang semalam punya dengan hari ni lah untuk DDR tu kan? Semalam pun ada isi tak link? Rasa dah isi dah. Kalau dah isi, selalu dia akan email dekat Puan punya email yang Puan register. Dapat. Hari ni punya link pun saya tak dapat melalui email. Email biasa. Tapi saya dapat. Tak apa. Nanti Puan WhatsApp saya balik Okay, terima kasih. Puan tadi kat Amelia Aman ni kan? Yes. Okay.